Kɔc ë thiik diaal awai. Yeŋ diɔ̈ɔ̈r ë wun Andol, nyam ya yï ruɔ̈ɔ̈p da yï thɛm piny ë. Diɔ̈ɔ̈r piɛth ë wun Andol nyan moc ë. Yeŋ baai Adïŋ, wa yeŋ baai Macar Gɔ̈ɔ̈r. Yeŋ baai Mabiöör Kɛɛc, diɔ̈ɔ̈rdiɛn ë wun Andol ka cie thäär cieŋ cie. Alɛɛc wun yen jɔl kɔn aluɛɛt ë, kɔc ë thiik diaal awai. Yeŋ diɔ̈ɔ̈r ë wun Andol, nyam ya yï ruɔ̈ɔ̈p da yï thɛm piny ë. Diɔ̈ɔ̈r piɛth ë wun Andol nyan moc ë. Yeŋ baai Adïŋ, wa yeŋ baai Macar Gɔ̈ɔ̈r. Yeŋ baai Mabiöör Kɛɛc, diɔ̈ɔ̈rdiɛn ë wun Andol ka cie thäär cieŋ cie. Yeŋ baai Adïŋ, wa yeŋ baai Macar Gɔ̈ɔ̈r. Yeŋ baai Mabiöör Kɛɛc, diɔ̈ɔ̈rdiɛn ë wun Andol ka cie thäär cieŋ cie. Col Akïr Thiɔ̈k, Gak Queen, nyan cï dap, kɔc duɔɔr Canada. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar pan. Wun Andol ë lor yic thiëëk, pan Andol ë cieŋ riëëc ku ka cï dhal ë tëk thïn ë. Wun Abɔk ku la ya, rem dia yɔ̈ɔ̈r, pan wïrir nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛn kun Andol ku ka ŋɔ̈ɔ̈ŋ agut Ajak, Gäräŋ Gäi Gäräŋ, kɔŋ yic Acieŋ Naai ku Deŋ Thoŋ Deŋ. Mandul Biaar, Biaar Pandiäär, ku du ya thïn mac, ku Jɔŋ Gäräŋ Jɔk. Pan Andol ë cieŋ riëëc ku ka cï dhal ë tëk thïn ë. Wun Abɔk ku la ya, rem dia yɔ̈ɔ̈r, pan wïrir nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛn kun Andol. Gäräŋ Makïr Deŋ, ku Ajaŋ Kuɔl Aluɔŋ, ku Jɔl Mayɔm Kuur, Majuŋ Malual Deŋ, ku Adan Deŋ Weny, ku Bol Guin Weny, ku Thɔn Kuɔl Akeny, ku Deŋ Ajɔl Aguin Bäc, ku Ater Mabiöör, Mabiöör Ater Kuɔt, Dol Maluk, Maluk Apɛc Deŋ. Pan Andol ë cieŋ riëëc ku ka cï dhal ë tëk thïn ë. Wun Abɔk ku la ya, rem dia yɔ̈ɔ̈r, pan wïrir nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛn kun aluɛɛt. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar. Wun Aliɛɛt kɔ̈k pandït kun aluɛɛt, pan Andol nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thöny nöm Mabiöör Kɛɛc, pan Pandiäär Biaar pan. Wun Andol ë lor yic thiëëk, pan Andol ë cieŋ riëëc ku ka cï dhal ë tëk thïn ë. Wun Abɔk ku la ya, rem dia yɔ̈ɔ̈r, pan wïrir nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛn kun Andol ku ka ŋɔ̈ɔ̈ŋ agut Ajak, Gäräŋ Gäi Gäräŋ, kɔŋ yic Acieŋ Naai ku Deŋ Thoŋ Deŋ. Mandul Biaar, Rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a rɛ̈ŋ Makir Deŋ, ku Ajaŋ Kuɔl Aluɔŋ, ku Jɔl Mayɔm Kuur, Majuŋ Malual Deŋ, ku Adan Deŋ Ŋueny, ku Bol Kuïn Ŋueny, ku Thɔn Kuɔl Akei ye, ku Deŋ Ajɔl Akuïn Päc, ku Ater Mabiöör, Mabiöör Ater Kuɔt, Döl Maluk ë, Maluŋ Abɛc Deŋ. Pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar, pan Wun Adöl alor yic thiɛ, pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Ku ka ŋɔ̈ɔ̈ŋ agut Ajak, Gäräŋ Gäi Gäräŋ, kɔŋ yic Acäŋ Naai, ku Deŋ Thoŋ Deŋ, Madul Biaar, Biaar pan diäär, ku Tui Athïn Mac, ku Jɔŋ Gäräŋ Jɔk. Pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Makir Deŋ, ku Ajaŋ Kuɔl Aluɔŋ, ku Jɔl Mayɔm Kuur, Majuŋ Malual Deŋ, ku Adan Deŋ Ŋueny, ku Bol Kuïn Ŋueny, ku Thɔn Kuɔl Akei ye, ku Deŋ Ajɔl Akuïn Päc, ku Ater Mabiöör, Mabiöör Ater Kuɔt, Döl Maluk ë, Maluŋ Abɛc Deŋ. Pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar. Wun a lɛɛt kɔ̈k pandït kun a nuɛɛt, pan Adöl nyan moc ë, aka rɛ̈ɛ̈r thɔny nɔm Mabiöör Kɛɛc, pan paan diäär biaar, pan Wun Adöl alor yic thiɛ, pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Ku ka ŋɔ̈ɔ̈ŋ agut Ajak, Gäräŋ Gäi Gäräŋ, kɔŋ yic Acäŋ Naai, ku Deŋ Thoŋ Deŋ, Madul Biaar, Biaar pan diäär, ku Tui Athïn Mac, ku Jɔŋ Gäräŋ Jɔk. Pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r roor, pan bï rïïr nyin ku ye pan bäny kedhie wundiɛ̈n kun a nuɛɛt. Makir Deŋ, ku Ajaŋ Kuɔl Aluɔŋ, ku Jɔl Mayɔm Kuur, Majuŋ Malual Deŋ, ku Adan Deŋ Ŋueny, ku Bol Kuïn Ŋueny, ku Thɔn Kuɔl Akei ye, ku Deŋ Ajɔl Akuïn Päc, ku Ater Mabiöör, Mabiöör Ater Kuɔt, Döl Maluk ë, Maluŋ Abɛc Deŋ. Pan Adöl aye cieŋ riëi, ku ka cï dhal ë tik tïŋ ë, ku na bɔ̈ ku la ya, rem diä yɔ̈ɔ̈r. Yo, the baddest producer, Paul Nine Nine Production in the house. Agatha yic. Ane bï puɔl pim ye nɔm. Aye, mare ma jöŋ ma bil bɛ̈ny ku nana ŋany thiaŋ bɛ̈ny aguto. Ma janyar ala ma ga dun ka walor apiɛth. Kɔŋ na jiëk na ya yaŋ kol nyaŋ bɛ̈ny ye nɔm bɛ jɛɛm ku ber wa luony woŋ. Alɛɛc ma dul diaar paan diaar. Akun woŋ acie nɔm dem ku ber wa luony woŋ. Gai Gɛrɛŋ aber wa luony woŋ. Bɛ̈ny thɛɛr deŋ jï akïr awar adhiɛc nyin thɛɛr de yic atɔ̈. Alɛɛr ma dul biur bɛ raan cï miɔɔr yök ku raan kën yök. Ama biɔr adul biur bɛ ni tɔ pan pan ya. Aku can piny ye miɛt jɔr adul nyan moc. Awar adhiɛc nyin thɛɛr de yic atɔ̈. mai ka dun ka wä lor apiɛth. Kɔŋ na jiëŋ na ya yäŋ Kolnyaŋ, ye nɔm bɛ jɛɛm ku ber wä luɔny woŋ. Alɛɛc Madul diäär paan diäär, woŋ acie nɔm tem ku ber wä luɔny woŋ. Gäi Gɛrɛŋ aber wä luɔny woŋ, bɛ̈ny thɛɛr Deŋ jï akïr awäär adhiɛc nyin thɛɛr de yic atɔ̈. Alɛɛr Madul biur bɛ raan cï miɔɔr yök ku raan kïn yök. Ama biɔr Adul biur bɛ̈n tɔ̈ pan pan diäär, ku cak leec cieŋ dhiɛɛr juɔ̈ɔ̈r Adul nyan moc. Nhialic pïïr. Yen kɔc aa kɔɔr bïk la diu, bï Nhialic bï cɔɔl, Nhialic cɔɔl yï looi, yï looi nhial. Lɔ̈ŋ akɔɔr bï looi manë, ku na cï lɔ̈ŋ lieu thok, program alɔ tueŋ. Cïn lɔ̈ŋ lieu thok, program alɔ tueŋ, lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydït aa Yecu Kërtho, yïn cuk gam alɛɛc Bɛ̈nydït. Tɔ cïn tɔ wën wɔɔk, ku ca wɔ kony agut cï manë. Acie wɔ yï leec ënë në kanitha thok pan diäär, ku ye piny na dol bɛ̈n kën kɔc akë tääu thïn. Yen wɔ laŋ bä wɔ yiɛ̈n jɔŋdït lajik jëk. Bï wɔ ye lon ë looi Bɛ̈nydït piɛth, ku gɔl yïn, ku thöl yïn, ku yïn ku leec, rin diɛt bï Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Wal gäi, yïn ca yiɛ̈n minit 2, ku tɔ̈ yïn thïn akɔɔr abɛ̈n tueŋ tënë, aba lɔ welcome. Diäär ke wän ɣöt kɔɔk, ku diäär ke wɛ̈t piɛth. Wek ca dhuɔ̈k lɛɛc, wek diäär bɔ̈ Juba, wek diäär bɔ̈ Madut, wek ca ke thuɔ̈k lɛɛc. Can ba panduön ë ŋen, cïn cïn yen. Ku aya rac ë, pan tɔ̈u wɔ thïn, arac akuc ku cin. Aye kɔc cï baai wël piŋ ë röt, ka kuc baai cin. Ku na ye wël ye piŋ, ke en ke cin. Wek mïthkuɔ, duɔ̈kkë kɔ̈k thɛɛr wään, duɔ̈kkë geer wei, yakɔ cï dhïn ca wël piŋ, ke baai ariääk, baai ca riɔ̈ɔ̈k wek mïth, ku wɔɔk ɣɛn manë, acïn raan dɛ̈ ke röm ke ɣa. Raan töŋ diɛ̈ dhuɔɔk aca piny ye tiic jɔŋ akuëër. Ku wën, acïn ɣɔn yïndiɛn. Yen ayeku wël le wïth, ke yak ke piŋ. Ku wek diäär ciɛk, wek ca leec wun lɔ bɛ̈ɛ̈r ke wɔ bɛ̈ɛ̈r neem. Na ŋiɛcku wëi tɔ̈, ŋiɛcku wëi tɔ̈, ka bɛ aba run bɛ bäk yic ke we bɛ̈ɛ̈r ke nöm ku bɛ röm. Yen ka le wek, wek wän nɔm kɔ̈k, ku ye wek acï diäär ka bɛ̈n kë, ku kɔc Amerika abɛ̈n. Wek kɔc wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th, wɔ kɔc baai, wɔ riääk baai. Ke wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th, buk wëi piŋ ë rut yen ka ben ke ya piŋ nhial, ku lueel apanda lueel kënë piɛth thïn ë kɔc abɔ̈. Ku na kucku ye cieŋ, ke raan de acï bɔ̈, ee këda kënë wɔ kɔc tɔ̈ baai tënë. Cieŋku baai apiɛth wɔ kɔc kua bï bɛ̈n. Cieŋ mïth ka Amerika ka në tɔ̈ Deŋ Riäŋ Malony ke ënë, kɔc kɔ̈k ka bɔ̈. Cie diäär kɔ̈k acï ye diäär ke bɛ̈n, kɔ̈k ka bɔ̈. Kënë aca wek leec riɛɛr ë Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acï bï we nyaai. Ee yen yïn, bɛ̈ny, ku yï mama, ayan kur bɛ̈ny. Akɔɔr abɛ̈n ba juɛɛr, ëkööl aa juɛɛr diäär ka dööl. Na nɔŋ mony cï bɛ̈n de wëu, ke kë cam guöp adhol diäär ë yom. Yen man akɔɔr ba program du ba jäl lieu thok, ku ka bï rɔt tueŋ jam. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kɔc dït cï ke kanitha, we ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic, ku we ca ke lor an, cï piɔ̈u rac wun can wek thïn. Kɔc dït ke baai, we ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic, ku diäär dït ke baai, we ca ke muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Shabab, shabab oyee! Shabab oyee! Shabab oyee! Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Shabab röthii, wek cieŋ, we ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Ku ɣɛn dhiëëu jäl ayum alɛ̈k, ku daŋ ɣɛn ë nin pan pandiäär, naŋ në mut pan pandiäär, ë diëër nïn ke 5 ke ban la Juba. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Amen. Röthii, we ca ke muɔ̈th rin ke Nhialic. Amen. Mïth cieŋ, muɔ̈k thïn, bï mïthkuɔn ja ke thïn, bï bɛ looi miäk ca looi ëköölë. Ku yen man aŋuääk acï rɔt bɛ geer, na ye miäu alɛ̈k, ke ku ruɔ̈n, tɛ̈dë buk bɛ pol pan pandiäär tënë rin ke Bɛ̈nydït. Aluel anaŋ, na ca cï ruɔ̈n ku yïn luak, kï lɔ ba muɔɔn tït ruɔ̈n ba dhiɛl piny yök, ku na cï luak ku cak muɔɔn tït bɛ̈n acï dhil ë mac. Yen ke caŋ de na ye tïŋ cï nɔm ɛn den cï dhil, ku cï nɔm baai, ku cï nɔm monyde, ku cï kuöc cieŋ paande, ke ka cï mɛnde cï cɔɔt. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï piɔ̈u la yum arëët ëköölë, wën thii ka döör. Wo kɔc bï guiir pan pandiäär ëköölë. Program dɛn looi ku ëköölë, aa diäär ka döör kenë röthii ka döör. Wäär ruëër wɔ ke cï bɛ̈n baai tënë, ku wɔ ke lɔ gɔl, naŋ ka ke cuk ke lar gɔl, ku wɔ ye diäär ka döör. Na ɣɔn, wɔ ku dhuk gɔl, ku Madul Biaar ë wɔ bï gɔ̈u. Go Deŋ Kuka lueel ëlä, man cä bä ke gɔ̈u. Go Gäräŋ Gäi Gäräŋ lueel ëlä, man cä bä ke gɔ̈u. Go Gɔŋ Nyacäŋ Naai lueel ëlä, man cä bä ke gɔ̈u. Rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Go ku jäl lueel ëlä, wok Madul Biaar cï ŋö ŋö cï la tööny, yen ka buk jäl cam man. Ku wok kuɔn wok wek ke we diäk, wok kuɔn abï jäl döŋ, abën wɔ ke dhëŋ jäl, abën wɔ ke uniform jäl tääu. Ku ku kɔc wiɛ̈ wan ke. Na ye wäär pɛɛi 12, ke luel amɛ̈thkuɔ, wek kɔɔr bä ŋadï kuɔn cuet, bä wok kuɔn bä ke cuet. Ku luel ka piɛth, wɔ bï det jäl bɛ̈ɛ̈i bei. Den cu jäl bɛ̈ɛ̈i bei, ku luaar wɔ röt thii yen ke kënë. Ku kööl cïn wɔ jäl bɛ̈n kaar paandiäär, bä ka ye Nhialic ke juëër bä ke tïŋ. Wɔ ke ruk yomda, ku ruk Salva yomde, ku tuŋ Nhialic ke nïïm. Go ku jäl jäl wäär aköl, yen ku bï nin paan paandiäär. Na man ë ne wɔ jël uniform da tääu, jɔku lɔ cäär, ku jël Salva bɛ̈n. Cï a juëër Nhialic ëkën, ye ŋa nyic Salva na däŋ abï bɛ̈n ë yom? Ku nyic Salva nɔ adäk diäär ka döör abï pol ëkööl. Go Salva jɔl bɛ̈n aya. Ajɔl bɛ̈n, jɔ wɔ yök cäär acï tënë, wɔ uniform jäl tääu, uniform dïït ë baan, uniform aa cï thiɛɛi ëkööl. Na jëlku lɔ cäär wɔ uniform jël Salva bɛ̈n, go riɛnde dɔm yic ku kɛɛc, ku Salva adäk lëu bï kɔ̈ɔ̈c ë diäär. Go riɛnde jäl dɔm yic, ku jɔl bɛ̈n bɛ̈n bei, ku jɔl wɔ muɔ̈th, go jäl lueel alä, ca duun nɔm Kiir Mayar, ca duun nɔm Kiir Mayardit, ca duun nɔm Kiir raan ŋuɛ̈ɛ̈n. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kiir raan ŋuɛ̈ɛ̈n ke kënë jɔl en uniform gak yök kë tɔ̈ cäär yic, ku acïn raan cie juëër en. Can ye Salva ye bɛ̈nyda, ka cïn wɔ yök cäär yic, ku në ye wɔ diäärke. Wɔ ka ye ke dhiit, yen ka cïn bï kɔ̈ɔ̈c ku leer piny acan bï wɔ thiëëc ku duaar. Rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel alä, aka ya thiɛɛc da döl në köölë. Ɣɔn yɔɔr kɔc wei, yɔɔr wei ye gɔl ë Malek. Ɣɔn yɔɔr kɔc wei Malual Cäät. Go ya raan Kolnyaŋ, yen ë tɔ̈ piny. Ku jël kɔc yɔɔr röör, rin ke Bɛ̈nydït. Yen ka cï rɔt gɔl ëköölë, bï diäär ka döör, bï lɔ cäär nɔm kenë uniform den, ku bɔ̈ Salva. Kënë kë we ya döör, aya lueel, a Athiɛɛi wäär kɔɔrku ku kɔɔr thïn bï yï nɔŋ mɛ̈thken rɔt dhiɛl ë köölë. Wek diäär ka döl, röt thii ka, mïthkuɔn ka, wek diäär ke röt thii, ku wek mɛ̈th ke röt thii, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Aya luɛɛl, wek diäär, na nɛŋ raan kën monyde thiik ë tiŋ piny, ke pɛ̈l ë köölë, acan bï monyde bï thiik rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Acan ba uniform cieŋ wek rou ku wek diäär. Acan dun uniform ba dun kööl nɔm ya ku dun tök ril. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Duɔ̈kkë uniform ba kööl nɔm, acan bï ya ku dun tök ril. Na lɔ dhiɔm ya, ku jɔl wundu thiik, ku jɔl uniform gak ber tiŋde ba kööl nɔm bï ya cieŋ ë tök ril kë nhiaar. Adë kë nhiaar kë? Acä ye nhiaar kë maŋ këda. Ee, ka lɔ lueel na ye raan cï monyde jɔ thiik, acan na ye wɛ̈t kuɔ ka jɔ thiik, röör kuɔ acï ber thiik. Na ye wɛ̈t kuɔ aya lueel apälkï wɛ̈t kuɔ, ca kë wɛ̈t kuɔ thiik, ku wään ɛn diäär ke ke rou diäär ke diäär, ke ka ber uniform ben wal ënë. Ku wɛ̈t cï röör päl miɛt, ë cuɛc ku lɔc ku lɔ mur cuɛc ku tɔ̈ ku thou këtënë, rin ke Bɛ̈nydït. Na wën aca ke gëër nïïm, ka ye wä thou buk päl nyan thok tënë, ku kanitha thok tënë. Ka cïn tiŋde adöl liu man ë kööl wët tɔ̈ wedhie rin ke Bɛ̈nydït. Kënë ke ka ka lëu wek, diäär ke wët cä, diäär moc cä aa liu wek yï tɛ̈n. Diäär moc cä aa dhiɔp ke mandiën, rin ke Bɛ̈nydït. Röör kuɔ acï thiëc, ca ke thiëc thiëc, ka bɛ̈n ba yï adöl akoor. Ca piŋ, ke yen kuur ake tiŋ tök ke dhil en, ku në dhil diäär ke diäär, diäär ke ŋuan, ee cï dïr. Ka luɛc ca bï baai dï. Yen këdɛn loi ku ëköölë, aa röt thii, ka Dul, Gɔŋic, ku Gäräŋ, ku Deŋ Manyaŋ, ku Madul Biaar, ke ka wä cɔɔl, ke ka ke rëër wɔɔk, ke köölë, na ye raan bï la daai, ka thëndɛn cu looi ëkööl pan diäär. Ka diäär ka Dul ka cï röt thii, wɛ̈tken, ke ka mɛ̈thken, ka cï dui. Rin ke Bɛ̈nydït. Alɔ, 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 wä röt thii. Na la run bɛ̈n nhial, ke we bɛ̈ɛ̈r ku wä tääc ë duëël, acan ë pian abï rɔt nyɔu man ma ya bï jäl. Ke ka ya lueel abɛ̈ɛ̈r ku wä tääc ë duëël, acan ku piöth miɛɛr. Ka ben diäärken, diäärkuön ka ben ŋïn, mɛ̈thken aa riëëu ke ka ben diäär wä riëëu. Kë cä looi ëkööl diäär ke wɛ̈t kuɔ abï wä riëëu rin ke Bɛ̈nydït. Yen ke jɔt ka tïŋ. Ku jɔt ka tueŋ rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel ku, akuur wïc ma thïn bɛ̈ɛ̈n, awën man akɛ̈n ŋïn, kë kaar ë dɔp bï rɔt jɔt. Na nhiaar, ka akuur Magɔt, aca gɔ̈ɔ̈r nyin diäär ke Madiŋ, wɔ ca bï wɔ wor yen akuur pan diäär diäk. Wɔ akuur Magɔt, na man cien bɛ̈n, ke ka bï jam nyin der bäny në Madiŋ, ye tiŋ Adöl, yen ë bɛ̈ny diäär ka Adöl Madiŋ. Yen ka bï rɔt jɔt ku bï jam. Ala, yen yɔt. Yen ka bï jam diäär guur. Yen ka jam diäär ke wɛ̈t cä. Yen ka jam. Ca ba ma pur ke nhial na rɛn. Yen ye wä jam diäär ke wɛ̈t cä. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë yan kɔn ke cɔɔl wek Adöl. Yen a lɔɔr Madiŋ. Welcome. Welcome. Yen a lɔɔr Madiŋ, ku na kë lɔ kɔɔr Madiŋ cï ye tiŋ Adöl, ku ke bï kɔɔr bɛ̈ny, ka kuur. Yen ke bɛ̈ny diäär ka Adöl. Ke ye bï kɔɔr bɛ̈ny diäär ka Adöl, bï ya gun a nyiɛth tënë tɔ̈ Juba. Akuur ala Madiŋ ke bɛ̈nydiɛ̈, ala Juba ke ya gun ke bɛ̈nydiɛ̈, ke ka bɛ̈nydiɛ̈ ke kɔc ke rin ke Nhialic. Kë ya yen ka yan ke nyuɔ̈th wek bäk ke tïŋ wek Adöl, ke ka kɔc cuk ke kuany käkë. Ku thok ke rou yiic. Ku jɔl a bäny dït kuɔn mac baai, cän ke kuɔn kuc, aa ka ke lɔ̈ɔ̈r lou. Ku bäny mac baai tënë, aa tɔ̈. Abï ke jäl cɔɔl, aa lë, cän ke jäl bɛ̈n ë göl ë jäl lë, dhaman den ka bï rɔt jäl cɔɔl, ku bï rɔt jäl nyuɔ̈th wek, acän wɔ kuc kɔc kɔ̈k ke we diäär mac baai tënë. Ku akɔɔr bɛ̈ny diäär kɔ̈k aa nyaŋ alä, alä ma ku tök ma kɔ̈u. Ku akɔɔr bɛ̈ny mac diäär, alä ma nan wën. Ku akɔɔr bɛ̈ny mac diäär, alä ma many akɔ̈u, ku alä ma Mabiöör Ater. Akɔɔr kɔc cän buk ke tïŋ, ku ya kuc ya thii kɔ̈k ke rin ke Bɛ̈nydït. Ku bäny ciëk aa kakë, bäny ciëk tɔ̈ Madina kënë ɣɛn ka kakë. Man bäny Bor aa kaar ke alä cän ke bɛ nyuɔ̈th ɣɛn rin ke Nhialic, pan kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Liu, wek diäär thii, liu. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen, alɛɛc, alɛɛc ë tɔ̈ kɔc kedhie. Wek, wek diäär, wek aa kɔc dïït. Wek diäär, wek aa kɔc dhiëëth, wek aa bäny, wek kɔckuɔn aya, ya Nhialic pïïr. Yen kë ba lueel ke, akököökua, aa cï juɔɔr röör, yen kë ca looi, ɣɔn thɛɛr, yï wak ë piŋ, ee lueel ë, wek ë miɛt tök, ee lueel ë baai wën, baai wën, cɔl Kuma, yen ye kööl, ee lueel ë kɔn bɛ̈ɛ̈i ke gak, ye yɛn pïïr. Ku jɔ kuɔny nyam wën ë cök. Ee riääk, yen ye dhuɔ̈k ciëën, na wën cï raan wiëë bei, ye bï nyaai, ye nɔm pïïr. Wek cak muɔ̈th diäär ka duööŋ wedhie, agut abam, shabab, wek kɔc cï kënë taak, wek cak muɔ̈th, wɛ̈ɛ̈r Madun Biaar keek, ku la Deŋ Puka, ku Gäräŋ Gäi, ku Gɔŋ Anyacie, Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku röt thii kɔ̈k abï we ber puɔ̈th run bï bɛ̈n yï diäär jam dï la bɛ̈n nhial. Aluɛl, acïn ka juëc bï ke lueel, aya thiɛɛi. An, ë cï jam alë wäthii akɔ̈k guɔ bï rɔt lëu döm, an, ë kë cïn nɔm bär ken bɛ̈ny. Go raan de jɔ lueel yen abï ya thiɛɛi, go jɔ lueel ke dik arëët an cï piɔ̈u miɛt. Na jɔlku tɔ̈u wul amiɛt, go piɔ̈u miɛt arëët, aya an cï piɔ̈u miɛt raan duɔ̈r thiaak. Rin bï wun ku wac jɔŋ jur ajik. Wek kɔckuɔ, kë pol ë wɔɔk, ke wɔ ya döör. Awɔk abac päl wei wɔ bäny. Wɛ̈t thok alɔ mar ku bulu. Aca mar cï kan cɔɔl. Buk kɔc dït kuɔ cɔɔl. Buk bɛ̈n ku mɛ̈n ku buk ke riäk baai buk ya mïn. Kööl wäär cï riäk rɔt jɔɔr. Ka mïï Maŋgala kën bï nyaŋ. Acï bï jam alë Maŋgala ke yöŋ cu woi wɔ döl Nhialic. Yöŋ cu woi. Ke kɔc kɔ̈k luny bei ke kuany ë cök kerou. Ku kɔc aa ye wun ciɛl ke paan Pandiäär, bï cïï baai ke cɔl paan Pandiäär, ye kë bï cïï lëu. Wek kɔc Juba, wek bäny dït kuɔn Juba, wek cuk wek loor rin ke wun ku ɣɔɔc jɔŋ yïn ajik, yïn Paul Mayɔm. Ku duɔ̈k wɔ päl wek ya wɔ nïïm ruɔ̈n thok, thok ruɔ̈n ya wɔ nïïm, bäny ke diäär, ku ya bäny tɔ̈ Madiŋ, ku bäny tɔ̈ Juba, ku jɔl aa kɔc paan Pandiäär, ë tök ka luɔi kë. Ya kɔc neem, duɔ̈k kɔc neem, kuur tök ku ber ke la cieŋ wei. Yen ke lɛ̈k week, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ kɔc tɔ̈ paan Pandiäär. Ku ke an, wɛ̈t lueel aya, we wɛ̈t ke bäny, we wɛ̈t ke alamat, we wɛ̈t bulu, we ke lueel alec ca we laar. Ke an, wɛ̈t lueel aya. Ë rɔt guɔ nyuɔɔth cï man ë wëndɛn cï looi kukula ni, bï buth, bï kaman anyuth thïn. Akën buth man abï nyuc kënë, ŋö ba lec? Yen muɔth yekë. Muɔth yekë raan ye cɔl Aŋgai cɔl Magɔŋ Agutu na ë man cɔl Akɔn. Yen we math ke ku kë bɛ̈n we muɔth ke. Alueel alë, anɔŋ ke jam anɔŋ yen, ë mïth ye luɛl, ke ye kɔc ke cin, ke ye kɔc ke cin dɔm ye cɔl. Aluɛl, aba ta. Aba ta, ye lueel alë, amïth ka ke ye lueel ca muɔɔth ë rin ke jam. Yïn tiŋ ë guɔ̈m Madiŋ. Yen akïn bɛ rɔm man we wek kɔc ë bɛ̈n Juba wan kïn acïn kan gɔm man week. Ë jam Adam acïn wedhie wek cä ke muɔɔth rin Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Yen kënë ke muɔth yɛn muɔth an wek akïn acïn kan gɔm man wek wok diɛt am wecin wek diaar kuɔth. Yen wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r awën. Yen kë thiin ba jɔ diɛt thïn tënë. An jam alë. Rin ke gam. Kɔc lɛc keek gam nɔm tënë, aa ka ye cɔl diäär, wek diäär bäkë. Ee rin ke gäk yiic. Ŋɛk ke gäk, kɔc jɔt ë kɔ̈u, ë paan ye cɔl gäk. Mïth Amerika, kɔc ke bï ya. Athiɛɛn Yecu. Ye, ë ya lɛ̈k kuɔɔr. Yen alam, mani we wä cä guai acuk pal wek. Na bï piɛth dhil wek, ku ke panda jam nhial. Yen, yïn Col Mayɔm, yïn Ajïth, yïn Thɔn Gäräŋ, wek ca leec. Yen kënë muɔ̈k thïn. Muɔ̈k thïn ba lɛ̈k mïth kan yï ka. Muɔ̈th, muɔ̈th diɛ. Aluɛk aluel na gɔ̈ŋ aguto. Wek ca muɔ̈th, ë kë ca looi bï rɔm wën diäär gɔl wek, ba ke bï neem ë pïu yiic. Aye wäär, ë ka ca ke bɛ, aca ke bɛ cä thiëk yiic, wäär bï wɔ lɔ gɔl. Ë ka ke kedhie, ku bɛ̈n cï mïth wek amɛthkuɔ, cï ke diäär mɛ̈thken, ku diäärken acï ke bɛ loor ë panda jam nhial. Ë kën aa leec ɛn, mïth ku wek lɛc ke, wek kɔc cä lɔ mïth lɔ kɔɔr. Yen kënë, amïth rɛ̈ɛ̈r piɔ̈ɔ̈th ana këdiɛ̈n tëtök. Ke yen ee yɔl jök aliu wek ee can yen ke ye la niu niu lë. Yen kënë ee këdït jiɛɛm ɛn thïn, yen paandɛn. Ke ye wɔ ke ciɛk ke yuk theet yïn raan ë jam. Ë man cï kɔɔr tɔ̈, acie man cï ke ke cin cuɔɔr ariëk kɔɔrku. Ye kuɔth awä bɛ bɛ̈n. Awä bɛ bɛ̈n. Yen, anɔŋ de thiin ëtök. Wek diäär. Athiɛɛn ë bï. Aluɛɛl, aluɛɛl, alo. Aluɛɛl. Aluɛɛl. Yen kë luɛɛl. Aluɛɛl. Ajal bä ŋook ë wei. Kë luɛɛl. Ke bï kɔc aa kɛ̈t ënë. Bï aa kɛ̈t ënë. Yen wek panan ke wek cakë leec, ku wek kɔc mïth të wek diäär tɔ̈ baai ë panan aya, bäkë thïn. Acie kɔcku ke bï ya ke, ku cä bï ya ke, wek ke kuc ke bäkë thïn. Aya lueel, cän ë kënë, wek kuc ke man, ku diäär ke ke kän ŋinë, ë kënë ke bä jal nhial. Bï bɛ̈ɛ̈i ke kakuɔn, ku bï ke cöör, ku bï ke tääu thïn. Aya lueel aya. Ku kakuɔn ke abuɔ̈n ke nïïm bɛ̈ɛ̈i, bɛ̈ɛ̈i ke bɛ̈ɛ̈i, aca lueel abɛ̈ɛ̈i ke bɛ̈ɛ̈i nïïm. Bï la bï yic, ku wek kiër baai. Man wek kuc keek, ku ka ya lueel aya, man yen ɛn Magɔ̈k. Wek kakuɔn aya ke yök, alë Magɔ̈k ë ca ya ker, ku akï lɔ bï yic. Yen ëköölë, ë ka kedhie, aa kaar keek. Bï ke bä lɔ Magɔ̈k ë bï a tääu. Ku tɛ̈ɛ̈u ë käk gak, bï a lɔ bï lɔ Amerika ë ka nïïm kɔ̈k. Ë kakë, aya ke looi cï kërac, ka bï ka nhiaar buk kër baai, buk mal. Aman, lɔ̈ŋ baai, ana raan piɔ̈u jam bï baai, bï kër baai lueel, ë ka ya nhiaar, buk röt cuɔt ë ka bï baai, baai cï bɛ tɔ̈ pïu thok. Wëi piɔ̈u ya ku juëc kɔ̈k ku kuany bï kɔc ke juëc a, ë la na de baai cï bï lɔ, kuany cï bï a juëc ku lɔŋ ya röt. Rin ke Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Cï biäk ë paan Aguiir ke wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ë nyïn kuɔ̈n. Bɛ̈ny Col Mayɔm, yïn cä muɔ̈ɔ̈th. Diäär kedhie, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin kadï. Rin ke Kërɔ̈c cï bɛ̈n, ɣɛn ma, acä rac keek, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Röthii Aduɔl bɛ̈n, wek cä ke dɔm thïn. Rin cä ɣɛn ke Deŋ Pal Col Ŋuɔny. An, ke muk ca gɔm Kolnyaŋ ë Juba. Ɣɛn amit piɔ̈u ye köölë, kë ca looi we diäär ke Adöl. Aya lueel paan Adöl, ee tïï ke ye looi. Can ba ye cɔl, aye cɔl tïï, wek abï baai looi. Can mɛn tɔ̈ kën wek tënë aliu kën wɔ ye röör. An, jam muɔ̈k tueŋ, kë bä lueel we cabap, we ca ke leec. Takë we ya, ba ya mat, ba ya tɔ̈ mätic. Ku anɔŋ kë thiin ya tïŋ, këdɛn ye lööm akɔ̈l acie yiic, ŋääŋkï we röthii, röthii thiinkë. Na kɔɔr ba ya lööm, yïn lööm thëëi, të cït cam, ku jɔ tɛc, ni aduuri ka yïn cam nɔm, acä nɔm, nɔm yen ke constitution, yen ka tɔ̈ pïïrdu thïn. Acï ŋät, acï miääu, ku ka kun ku pïïrdu acï ke tek, akënë atɔ̈ ya. Bɛ̈ny Col Mayɔm ë bɛ̈ny we wut Adöl. Anɔŋ ka kun, ka bä ke ja guɛ̈ɛ̈l en, ka bä ke guɛ̈ɛ̈l en, yen ka muk Adöl. Ë kënë atɔ̈ ya, ka kuɔn ke nuan we. Kë bä lueel ke we diäär, aya lueel, a be run bɛ̈n, ye run tï, ka ye pel lɔ bɛ̈n, Ku nɔŋ këduön yïn wek, ke raackë, ku galkë, galkë akëmë diäär, galkë cök duɔ̈kkë be cuer. Acan, kë cï cuer ëmën ala riääk. Lakin akëmë diäär, wäär cï lueel tënë, akɔɔr bä gɔl cök. Na jam thon diäär ka dööc tɔ̈ America, abï we piŋ röt. Ku jël aa kɔc tɔ̈ baai tënë, acï kɔc baai lueel wäär ë tup abuk gɔm. Acï gam ya wäär cï wɔ bɛ̈n ɣɔn bɛ̈ny Garaŋ Makër, an, ë jam ëkënë akɔɔr bä dɔm yic. Ku bä domduɔ̈n tɔ̈ piny bä looi ke we diäär ka dööc. An, ë jam lë, we kɔ̈k ë kɔn an wɛɛt. Anyaŋ col ka dït en ke dït abën. Lɛ̈k anyaŋ col. Yïn anyaŋ col, lɔ̈ŋ ë cam col. Yen ke paanda ku jël raan nɛ̈r ë da jïïr. Can woi kɔ̈k aa gɔl ë ɣɔn. Ë paande. Ë kë na tɔ̈ ya. Këdiɛ̈n akër bä lueel, an, ë jam we diäär. Yak aduruk pɔ̈l, wek na röör aduruk. Pal ka aduruk. Ë rɔt looi wäär agaar, bä luel ke akököl. Okay. Ë rɔt looi wäär agaar, akököl. Wäär yï ke rɔt nɔ̈k, wäär kïn ke dɔ̈ɔ̈r. Go tik, go monyde go luel man mïth, yen ɛn ŋadï, yen ɛn aröör bä laat. Go lɔ bit. Cï jam, ye moc aa luel yen ɛn aröör bä lac ke rec, awën go moc këde lɔ kɔɔr ë cuɔlë, yïku jiël lac. Eŋu ca jɔl lac ëbɛ̈n? Go naŋ ke piŋ ke cï moc ë jɔ lac, go lueel, ca rɔt ruur. Aduru kënë, aduru ŋa kɔɔr bä puɔ̈l, wek ca ke lec Nhialic ɣöö. Acan bä bɛ̈n, ku bï Nhialic bï kɔc maan nïïm, kɔc juëc cït kɔc ke. Ɛn ë jël run 82. Run anɔm arɛɛn. Marɛɛn ë nɔm pɛ̈i ke rou, kën ke jäl ye. Ɛn ë cï bɛ̈n ku lɔ në run 28. Ɛn kë bï thiik tënë. Ku ɛn ë kën ë pan diäär, can cï ke looi Madiŋ. Alec Nhialic në yeköölë, acan bï kɔc juëc ke paan Adöl kɔc cït kɔc ke bï bɛ mac. Ee kënë alɛɛc ɛn Nhialic. Ku tak akoor. Akoor, ku kaman ë cam arëët. Ke tueŋ bä lueel, we diäär ba ye kë lueel. Man cïn ë lueel ë paan cïn ë tik, acie ya baai. Ku baai ku cam we liu, ku tɔ̈ tïŋ rëër thïn ke yen ke ya baai. Go yen mɔ̈kkë mïth wäär bɛ̈ɛ̈i an ë cï duöl muɔ̈th cäm. Can ë bɔ̈ ku thiëëk kɔc dïït ku diäär. Wɔ piɔ̈u duɔ̈k kɔc röt thiëëk ke ka dul ŋuɛ̈ɛ̈n kenë nyïïr. Kënë acie an bï cɔɔl, an bï piɔ̈u duɔ̈k bï cïn cäm. Kë tueŋ bä lueel, aca riɛn thaak koor, ku ka lëu bän ke jam thïn aa ka juëc. Kë tueŋ lëu bä lɛ̈k week, yak mïth yak laar thukulic. Na cie rac thukul, ku ye meth ye la thïn ka cï cït ŋadï, ka cï cït kë thukul piɛth liu. Wek kɔc mïth piɔ̈ɔ̈th, wek yï duŋ gak. Yak them. Anyiɛɛi cïn kë piɛth yak yök thïn. Ku mïth ke ke ka baai, na lek piɔ̈ɔ̈c ëköölë, ka nɔŋ kë lëu bï kuöny baai. Ku yïn raan ë mɛnh dhulaar, acie cït kë rac ë yak, ka cï cït kë liu, acï cït thok kenë thukul piɛth liu. Ee kë tueŋ lëu bä lueel kënë. Abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët. Ku kë miɛt ɛn piɔ̈u, kë miɛt ɛn piɔ̈u ë dhëŋ cï rɔt looi ëköölë, man ë cï man ë col ë lueel, ku lueel, ë dhëŋ ca looi ëköölë acï Nhialic piŋ, ku ka cɔk kum acï muk acï piŋ ëköölë. Kë kɔɔr piɔ̈nduɔ̈n ëbɛ̈n acï Nhialic acï piŋ, ku ka cï Salva Kiir acï piŋ ëköölë ka bï bɛ̈ɛ̈r. Yen kënë aya yö ë miɛt piɔ̈u dït arëët. Aya lueel ake bäny ɣɔn, Macäŋ Deŋ ɣɔn. Go yen ku duut thïn ëbɛ̈n, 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 ëbɛ̈n. Ee yen ke rɔt piŋ ëköölë. Yen, ɛn alec wäthii në lon piɛth cï looi. Acï piɔ̈u miɛt arëët ë dïtë. Kë cäk looi tënë intikabat, ka cäk looi ëköölë, we yï Deŋ Manyaŋ. Wek intikabat yen ka ca bɛ̈i ëkööl, awek tɔ̈ në cuëër yic, në run bï bɛ̈n. We bï ke dhil cuëër. Kan we cï wɔ wɛl piny. We cï wɔ wɛl piny pan Pandiäär ka ya wël. We ya wël diöör pan Pandiäär. Yuɔr cï we wɔ loor, wɔ kën nin wën akɔ̈u, we miɛt piɔ̈u ka kën wɔ ŋin. Acie cïn të piɛth yen wɔ tääu. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, gokï piɔ̈ɔ̈th miɛt wɔ ye but nïïm mär ke ye cɔl nïïm wën akɔ̈u. Yen ɛn cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë ya lueel, we röt tï, aba dhiɛc ke bɛ̈r ke kɔ̈u. Kɔ̈u ba piŋ ya de we kɔc Juba. Ë kë cï kɔ̈k ke looi, nya cä piɛth we cï ke wɛl piny ë kɔc ke pan Pandiäär. We cï ke wɛl piny. Arɛɛk duɔ̈n ëbɛ̈n acï pan Pandiäär jɔt agut en cï diɔ̈ɔ̈de. Yen aŋic piɔ̈u arëët ë cït. Yen, ku jal naŋ, ë raan ë naŋ yöl cï man cï, ke dï jal dɛŋ piny. Aba tïŋ man adë kɛn cï piɔ̈u miɛt. Wei röt cuai kɔ̈k koth, ke wei cï lic. Duɔ̈kkë röt cuai kuany yic, wun koor ë la kɔn wun dït nɔm. Yen ë cï piɔ̈u miɛt. Bɛ̈r ke bëër ë cï kë cï rɔt looi, ku ruɔ̈n thok, ku ya looi pan Pandiäär tënë. Ku ruɔ̈n thok, ku ya looi pan Pandiäär, ku thukul ku atɔ̈ tënë, ku jɔl a pan akïïr. Kɔc wɔ cï piɔ̈ɔ̈th wël, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th wël. Agut cï kɔc tɔ̈ America, piny pe ye wɔ man. Panda, panda yen ka kɔɔr. Wɔ bï Nhialic aa thiëëc, wɔ kɔ̈u ku wëëric ku miäkdu, bï Nhialic bï wɔ määt bï kɔ̈k kɔ̈k. Wɔ cï lic, wɔ cie kɔc lic, wɔ kɔc dït, wɔ bï röt ca bɛ̈n keek, wɔ cie ka tɛ̈n keek. Yen acïn kë dït ba lueel, ee miɛt piɔ̈u. Kë bï cït kënë bä ya tuɔ̈c wun ka kɔ̈k ëbɛ̈n. Ku buk piɔ̈ɔ̈th aa miɛt pan pan, ku buk mat ku wɔ ye mïth ke tik. Yen ke kë diɛn ëbɛ̈n. Yen acïn kë dït ba lueel. We ca ke leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Nyan kor arɔn man. An ya lian na tɔ̈ɔ̈c. An tiŋ malɔ ya kan naai. Yep. Ca yen 1 minute. Diäär ku mïth, we ya ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ din ba tääu tënë, ku din ba tääu ee din kaar ke raan kën piɔ̈u miɛt. Aya luɛl, aluɛl awël ë bɛ̈ny, apiɛth nyan ë bɛ̈ny ya, acïn këdiɛ̈n bɛ la tërë, wani ye. Acïn këdiɛ̈n bɛ la tërë, wël ë bɛ̈ny, apiɛth nyan ë bɛ̈ny ya, acïn këdiɛ̈n bɛ la tërë. Yan ë din yan ë tääu wë diäär ku mïth. Ɛn aya läŋ an ya piɔ̈u yök, an cï bɛ̈ny acä thiaak. Ku wɔ cï bä dhiëth mïth ye bäny. Aya luɛl, aluɛl awek mïth. Wɔ cï piɔ̈u miɛt arëët kë cä looi. Ku yïn Deŋ Liny Jɔk, kë yan cɔl ya yïn Deŋ Liny cï jam America. Ɛn dï bï këdɛn bɛ̈n nɔm gur kënë yïn, ke yïn amɛn Adöl Biöör tɔ̈ aɣeer. Kë yan aluɛl aya, aluɛl nhiac adiäär yöök ke cï guur riääk, ku röt thii aa cuai, ku mïth aa cuai. Ee kënë ka jɔl a deet të cï kë ye paanduön yen nɔl ë lɔŋ tök. Ku cuai paanduön ë lɔŋ tök. Ku ka ye wak ayuk lueel cuk bä thiic. Ka ye wak ayuk lueel cuk mïth aduc ke kënë röör kuɔ. Aya, yïn kënë acï rɔt bï töör, ë ka kaar bï thukul bï kɔ̈k ke tënë paan Pandiäär. Akaar bï kanitha piɛth bï yïn bï ya luaŋ ë guiir amanum. Ë diäär ke paan Pandiäär bï ke ka tëëk. Bï Madiŋ ka bï America ku bï nööm. Ku ye kööl amanum ka lɔ thïn bï ke piɛth en cï bɛ̈n, bɛ̈n paande bï muɔɔk, bï dhil agaar thïn. Wek diäär ka döny, wɔ piny acuk tëëk, wɔ cïn mïth ke dhil. Lakin ke bï wɔ ke wɔ ye diäär ke Juba, wɔ ke bɔ̈ unity, wɔ ke cï bɔ̈ atek thok. Ee kënë, ee wër kuɔm ku bï ŋɛk bï jäl a lööm, bï këden cï lööm cï la lööm. raan thek. Cɔk röt thïn ye wɛ̈ɛ̈r diäär. Duɔ̈kkë ciɛɛŋ atek thok ber cä cin wɔ yïn. Cï guɔ piɛth wɔ ye diäär ka döl Biöör Bantu. Wɔ tëër yïn, raan bï rin ka döl lööm bï ba cɔl ë rundë. Ake paan Ayalëm, ee paan Acol Akïm, ee paan Yärku, ee paan Atum Agɔt, wa, rin ka tïŋ kuec. Akucku ye ŋa bï tuɔ̈l thïn? Rin ka cɔl Kuɔt, abuk jam ɣöö ë ŋa wek cuk ka dhiith ku röör kɔ̈u. Ye ŋa bɛ̈n dɔm nɔm ë kënë wek wɛ̈t thïn? Raan bɛ̈n dɔm nɔm ë rin cï ye ŋa? Wek mïth cuk ka dhiith, welcome. An bï kɔc tëden rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. An ë tïŋ nan muɔc cieŋ de ŋa döŋ. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajël. Ɛn ke thɔn, ɛn ke thɔn Kuɔl Akeer. Kek aa rin ciek Akeer. Ɛn cï bäny ka döl Gɔl Mabiöör Ater, aca ke loor. Ɛn cä Gudo Bakɔl aca loor. Ɛn cï bäny Akɔl aca loor. Ɛn cï Nat Wal Gai aca loor. Ku jɔl a Maper Aliɛɛr. Bäny ke bɔ̈ Juba. Acan ke Deŋ Pancol aca loor ke bɛ̈ny de Kolnyaŋ. Deŋ Riaak aca loor ke bɔ̈ America. An cï Gërɛŋ Makïr aca loor ke bɛ̈ny de kɔ̈k Juba. Ku jɔl a Col Macar. Yen ë chief guest of today occasion aca ke loor. Kë ba lueel ke, wɔ ke bɔ̈ tënë ëköölë, të lɔ̈ŋ diäär cï man wën cï ke ye lueel. But akar ba kan thiëc bï 30, kööl wäär cï wɔ bɛ̈n ë liitic, wɔ në Gërɛŋ Makïr de, anɔŋ kë cuk wan. Ë cuk lɔ run ë, wɔ kɔɔr buk pan akïm buk looi. Ku pan akïm akɔɔr kɔc tɔ̈ baai ëtënë bï ke lim de kur. Yen acä lim puɔ̈n kur, ku we ya döön ka kar ba piŋ, because wɔ kɔɔr wën ë cï mat thok caath ë miɛt. Ku aya lueel ka ben akïm, aya lueel ka ben akïm looi thïn, ben pan akïm looi thïn mat thok, yen ke kë ya lueel wa döön. Kɔɔr pan akïm akën lim, yen ke kë tɔ̈. So ke ɛn ë thɔn Kuɔl Akeer ba thok. Ɛn cï ŋiɛc de yök, akïm cï, wek cä kɔc cï de rin ku wek wä cï de rin. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yïn cä rɔt jiɛɛm, ku röör wëët ë bɔ̈ piny ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ë raan jam ëtënë, ane jɔl Mary Akur Juaar Acol, ë gam Yecu Kërtho kek luɔ̈kdiɛ̈. Gäk ëbɛ̈n, diäär cï bɛ̈n gäk, kɔc ke bɔ̈ wɔ läŋ piny, ë ke yï nyin gäk ku tïŋ, kɔc ke bɔ̈ ciɛɛr, kɔc ke bɔ̈ paandööm, nyïïr ke bɔ̈ thööc, nyïïr ke bɔ̈ dukɛn, Thudan. Ku në ëköölë, ke kë cuk looi piny de gak, ku wɔ ya döŋ, yen ka cïn Salva Kiir Mayardit bɛ bɛ̈n, ku bɛ wɔ bɛ yök, ku wɔ tɔ̈ në luɔɔr ë paan ë gak yic në ëköölë. Paan Adɔ̈ɔ̈r atɔ̈ në wajin, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ba we leec wek bä ke gak, salatin ke gak, we aa ke määr yic wedhie, rin ke Adöl Biöör ku rin ke Col Kuɔl Malɔu. Wek mïth ke Juba, ku wek mïth Bor, ku wek mïth ke paan Pandiäär, ku kɔc tɔ̈ ë gak, ku kɔc tɔ̈ në ŋuɔ̈ɔ̈c kedhie, ku cï mïth ke paan Kolnyaŋ, we ca ke muɔ̈th wedhie. Kë ba jäl lueel ëkë, wɔ ku wɔ ye diäär ke paan Kolnyaŋ, ɛn acï jam në ëköölë në rin ke gak, an jam paan Kolnyaŋ, ku jiël aa gak man cï wɔ kuöm yïn. Wɔ wɔ lɔ mät, wɔ mat arëët, wɔ diäär ke gak, ku yïku diäär ke Kolnyaŋ. Na ye röör ku ayï ke mat yïn lë, cï man ë cï wɔ tuɔ̈c diäär piŋ thar, ku tiëŋ ke nɔm. Aa yï ku mat kɛ̈n piɛth paan Kolnyaŋ, ku paan gak aya däŋ, ku paan cuɛi kïïr. Yen kë luɛɛl ëkën, ke jɔl mat yen ka buk an tueŋ, ku buk ke kɔn looi kuɛth, buk ke jɔl raan looi ŋäthi. Yen wɔ mïth ke gak, we ca ke leec në ye kööl cït ëköölë. Ŋɛk ë bɛ̈n paanden, bï ke bɔ̈ rin, yen ëköölë, ku wɔ ye diäär ke gak, ku yïku mïth, ku yak mïth ke gak, ku yak nyïïr ke gak, ku yak wɛ̈ɛ̈t ke gak. Wek, wek cï bɛ̈n paanduön ëköölë, ku cï röör ke gak, wek cï bɛ̈n, wek cï ke bï kɔ̈r rin paanduön ëköölë gak Adöl Biöör. Yen ë kënë, alɛɛc ɛn wek, wek mïth cï kɔc maan nhïïm. Kë tɔ̈, wek mïth piɔ̈ɔ̈th miɛt, na miac cï waalë, ku wek duökï wek ber yök ɣɔ̈k ke thiëër, ber ke bɛ̈ny ke ɣɔ̈k ke dhïc, bä rou bä dhiɛl diɔ̈k ë thok. Bï aa ɣɔ̈k ke dhïc. Na ye run tï, ka bï aa ɣɔ̈k ke thiëër, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amï jäl anɔŋ salatin. Ai, kɔc aa jiɛth aa yök. Wek salatin, diäär aake cï lɔ ŋer baai wäär. Ku pɔlkï ke bï lɔ ŋer ke pɛ̈i ku acäk ke ye neem. Ku kek aa we dhiëëth mïth. Ke diäär ke wuöt yï ke la yïïr, ye kek ye rëër thïn ke pɛ̈ny. Ke wuöt jäl tɔ̈ wëër ya wut tïn aa luel aye diäär ye ke la ŋeer. Yɔ̈k yen wek diäär päl baai, ku cäk diäär la neem. Diäär kek aa nɔŋ kë loikë, ku wek wek diäär paan ë gak, nɔŋ cï wek mat acän we loor. Paan ë Juba, wek diäär cï kënë taŋ, en kën ye Mary Akuc Juaar Acööt, en wek ca ke loor, wek ca ke ŋoot, ku wek ya ke leec, ba ya tɔ̈ wɔ ya. Kë cïn wek bɛ̈n ku jal ke wɔ ku wek diäär ke Madiŋ, wek cï bɛ̈n, wek cï piŋ ku buku, cän kënë ee këda, acie kënë raan tök. Wek ke bɔ̈, ku buku, ku bɔ̈ mɔ̈rku, buk kënë buk looi, acuk looi rin ka Adöl Biöör. Adöl ë wɔ caal wek diäär. Yen ë wɔ tuɔ̈ɔ̈kë, rin ka Adöl acïn kë waar, ku ka tɔ̈ wɔ yiic tëde wädhia. Ka yen wɔ diäär, jɔkï röt looi ku wɔ ya Adöl, ku ya diäär thiëk yiic, cï man Adöl Biöör kan tök. Ee kënë wek diäär muk ke nhiaar arëët, ku kääkë wël acä, ku rɛ̈ɛ̈rkë looi kɔn yiic. Ɛn, raan kuc ɛn, ɛn abï rin piath ba ke lueel, ɛn ë cɔl Akuc Juaar Acööt, Mary Akuc Juaar Acööt, ɛn nyan kɔc ë cɔl Mathuui. Ɛn ë tiŋ raan ë cɔl Akuc Kuany Kiɛ̈thiin, ɛn ë tiŋ raan ë cɔl Nyuɔɔn Akɔ̈k Anyiɛth, ɛn ë tiŋ ë Dït Nyuɔɔn, ɛn ë man Kuany Nyuɔɔn Akɔ̈k. Kek aa rin kek akɔ̈k. Ë Mathiöökë, ku ye kööldä, ku na bï piɛth tɔ̈, ke ba jäl bɛ lueel. Thaa ë thök man thiin, kë piɛth ë döŋ wei, na lë ke ba jäl ata, ku jäl piɔ̈u tïŋ, ala bä bɛ̈n nyin. Ku në raan cï bä ba jam man, ë jak thiin ë diɛɛr. Yen wär thii, bäny, ku abun, ku diäär, ba cak loor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Two, two, action. Ɛn cɔl Agudau, ɛn cɔl Awɛc Kueny, ɛn raan wun aa ëkööl. Ee Nhialic pïïr. Yen mɛnh ë panana, mɛnh ë panana ca nyic. Ee bï paan ë panana, aye lieu thok, ben bï ket. Ke raan këndït ca kɔn tïŋ, ka ba lieu thok. Bï ka lieu thok, meya ë paan ë Thudan, an cɔl Duŋ Akuny. Na kɔc acïn nhial yïn ba yïn nɔm raan cɔl Deŋ Akuei, ë cak muɔ̈th röt thok bï nɔm thok. Kek aa rin ke kan, ŋic ë jɔt apiny ba wun nhiaar. Thank you, wek cï bɛ̈ɛ̈i. So, amit piɔ̈u, acän bä bɛ̈n ë kërabëlic. Raan tueŋ ca cï ŋic adöl ee raan cɔl Michael Macar Col. Në ke cï yɛn döl. So, an piɔ̈u miɛt na cɔk lɔ looi America. Ku cie. Në rin ke Bɛ̈nydït. Ɣɛn Awur Ali Anyaŋ, an ke tiŋ Majöŋ Arɔu. Wɔ cath, wën Acol Akëër, ku wɔ rɛ̈ɛ̈r ëtök. Ëtök, yen abï ku lieu panande thok, ka lɛ̈k ba kuath. Bɛ̈ny, kë thiin yen kuath thɛɛr nïn ye thiërdhïc ba yïk nɔŋ Acol. Before kɛn ë lɔ, sorry, bɛ̈ny. Yen alë pïïr. Aya lɛ̈k amïth la döŋ pïïr acöŋ pande. Yɛn abɛ̈n thok kek dït döt. Cie tïŋ piɛl, cie tïŋ ye yom gɔ̈k. Bï a lueel ku kaŋän. Ëna ca ben ë kuul. Aca ben paan ke mïrï thïn, paan ë gɔŋ ë yïn thïn, yïn ye thok rin ke Bɛ̈nydït. Yïn wɔ ke kën juëër ke wɔ bï panan, ke wɔ nɔŋ panan. Ku na ca ben, ke paandɛn Madina cï ku panan aye lieu thok rin ke Bɛ̈nydït. Acan bï ke kë lɔ, bï röt de bï liep yic, acan röt ë liep yic. Panan, a luɛl, yïn ca lieu thok 50 pound Sudanese. Kɔc ɣɔn tök yïn na. Panda ye cɔl Makuac, pan tɔ̈ dhöl thïn, tɔ̈ kuur thïn, an, nyan pan thïn, pan ë kɔc lëër wei, Diamond Makuac, an, jɔl an kuur, an, jɔl an kuur, pan thïn, Makuac ca bɛ̈n cï wël. Ku jɔl athiaak, pan adït, pan cɔl Adun, ke cɔl Majar thïn. Ku jɔl athiaak Adun pan ë bäny, pan en ë Gäräŋ ca ka cï raan ku kɛ̈k alam ka gät yen. Raan ë tiŋ raan cɔl Biuren, Makɔl Col, ë ku nur kërë, wërin ke Bɛ̈nydït. An tiŋ Makɔl Col, mu nyadun, ba rɔm Kɔl Col akï. Macäri, Macäri, yïn ca muɔ̈ɔ̈th pan ë rɛ̈m ë pandu. Yen akɔl ë cuɔl. Ya, kë cï jam yic, akɔl ë cuɔl. Panan akën kan bɛ̈n, acɔl akën bɛ̈n, ku kën ke panan. Na cï panan cï bɛ̈n aköl ke panan, aya piŋ rin ku lekin akuëër bɔ̈ ku dït ë kɔn ker. Ee wun bï thiëëc juɛc raan cɔl Michael Macäl Col Aliɛɛr. So, ë dït, yen aca lieu thok në 50 pound. Ku akɔl ë cuɔl. Yen ka ë pïïr. Wek cä ke muɔ̈th arëët. Ɣɛn ë cɔl Akɔl Ajuɔ̈k. Ɣɛn ë kɔn cɔl Ajuɔ̈k. Ɣɛn ë pan ë nɔm kuɛ̈n ë nɔm cɔl pan ë Ajuɔ̈k. Aca yök 50. Rin ke wun kuaar ku jɔŋ dït ayic. Amen. Ɣɛn ë raan jam ë rɛc cɔl Michael Yal Col. So, an cï raan ë cɔl Michael Macäl Col. Ɛn ke lɛ̈k bä raan ye kɔn jam. Ɛn cï lëu thok cï panan 50 pound. An cï Professor Akënjuëc ku lɛ̈k Macär. Ɛn wɛ̈t ë cï thɛɛr ë cuɔl. Wɛ̈t kuaŋ wɛ̈t ke bïn kuaŋ wɛ̈t ë Macär. Ɛn, panan aya liɔ̈k thok malun kedhie, yen ke wun ku diëë wan ke cuɔl kan bï kedhie. Panan wee! Ana, isim tai Meriba, ana nyan Kojili. Ana jɔl Meriba, ana Bajuri. Ana Kojili panan. Ana tïŋ, ana raan. Ana gogulu 800. Ana tiŋ bɔ̈ na rin na rɔɔn cï pan ana ke ye 100. Bäny wɛ̈ɛ̈r cɔl rɔt Acol Juany Yol. Ana tiŋ Deŋ Mayɔm Alɔŋ, an cï diäk paan Adöl Biöör. Ee, wek cï leec, tëŋ bɛ̈ny Kuɔrɛŋ Acaŋ Akuëi. Ee raan jadid Akuëi Adöl Röör tëŋ Kuɔrɛŋ, Kuɔrɛŋ ee raan të lɛ̈k tɔ̈ cï lɔ̈ŋ Madiŋ. Athiɛɛn Nhialic pïïr, athiɛɛn Nhialic pïïr. Maybe ɣɛn ë lueel ke kööl tueŋ yen bä lɛ̈k, yen ke kööl tueŋ ka cɛn gak, ɣɛn ë thiaak run wään, ku tïŋ ye looi Juba, ku buk dhuɔ̈k panda, kan bɔ̈ cin panda. Ɣɛn ë tiŋ raan ë cɔl Kärɛŋ Acäŋ Akuëi, ba lɔŋ kɔc akun pac. So, yen ë ba lɔŋ gak. So, ɣɛn ë the first time ba bɛ̈n, ku wään can ɣɛn ë piŋ man adë ɣɛn nɔm dhïn bï looi gak, aca bï them because ɣɛn ë piŋ ye yɛn ë dït ka ë mëdhï. Ë dït cië, kë ye cɔl dhil, ë dït riɛm ë ŋɛɛc. So, aca bï lueel an bï lɔ. Ɣɛn ë ba jäl man thiɔ̈k mɔ̈t ɣɔn atɔ̈ ëtï, ku kɔc piŋ ke dhil cï gɔl tɛ̈n, ku ɣɛn alɛɛr adë ka ca wan, wala dhuk ciëën, ku ɣɛn nɔŋ mɛnh thiin, ku mɛnh dhiɛn nɔŋ pɛ̈i ke diäk, kɛn bï dhuk baai man thiɔ̈k. Kë kaar ba lueel thïn, ŋɛ, wɔk acie ready, ku acie kë cuk plan, ku kë ye cɔl dhil ë këlɛ rɔt ŋɔ̈ɔ̈k, rin ke panda. An, lë ba lueel alä, an bï jam ë rin ke panda. Although kën ku mat, ka kën ku löŋ looi ë rin ke panda, abï pac, aban ɛn 200 dollar aba tääu piny, rin ka kën pac. Ku diäk, aba bï yum day 25, day 25 this year, aban ɛn ë gam, ɛn ë ke ke döŋ wei, lakin dhaman ma fi. Yïn man col thii ku jɔl a man col dït. Ku jɔl a diäär ka döl ëbɛ̈n, yïn wën atɔ̈ ënë. Lakin sometime, shukran. Aye, panan yïn cuk leec arëët, ku diäär we cuk leec. Ee yen kë ben wɔ la thïn tënë, aa dhiɛŋ ye we diäär. Jɔl a we kɔc ëbɛ̈n. Piɛth ke ka ben, piɛth ka ben. Kë tɔ̈ wɔ nɔŋ kɔc, wɔ nɔŋ kɔc pïïr. Wɔ nɔŋ kɔc tɔ̈ Amerika ke musulin ka döör. Wɔ nɔŋ raan cɔl Awan Rɛŋ Anyiɛth. Atɔ̈ Australia, ku atɔ̈ ke bɛ̈ny adöör. Wɔ nɔŋ raan cɔl Man Paul Barac, Man Paul Aliɛɛr. Atɔ̈ USA, ku atɔ̈ ke bɛ̈ny adöör. Yen kɔc cak liu tënë dhaman thiɔ̈kë, ka yuk ke ŋɔ̈ɔ̈th aa mïth akɛckuɔ, ku aba juɛɛr cuk luɔi bï dhiaŋ amen. Kë ben wɔ la thïn tënë, aköl alɔ ke col. Ku yen wek kɔckuɔ, ɣɔn ben kɔc yoor nïïm anɔŋ raan ë bï wɛ̈ɛ̈r Nhialic. En ke caŋ ke kïc piath ëkööl paan Adöl, yen raan ëbɛ̈n piɔ̈u miɛɛr. Aya dhiɛŋ yök kɔn bɛ̈n kööl ɣɔn Aboor, kɔn ke Mabor kɛɛc, ke ka ke cɔu jɔ nyic ke wek kɔc Juba ku jɔl aa kɔc tɔ̈ bï wɔ ke cï nïïm määr week. Yen man thiɔ̈kë, aya lueel ɛn, raan töŋden ë kɔn tueŋ ku jɔl aa pan ɛn töŋden tɔ̈ man ë kɔn lui wɔ ka kɔc kerou. Na ye lɔŋ ë yuït ke maŋɔ̈ɔ̈r, ke wɔ ya duur ku maŋɔ̈ɔ̈r paan Bor kɔŋ ë Nyacäŋ naai. Na jiël ba wɔ ke wɔ ye kɔɔr baai tënë, ku kɔɔr ba kɛɛk we tiŋdu ɣɔn kɔɔr tiŋdu nɔŋ kë cï taak ë kërɛɛcden cï taak kɔɔr abëë nɔm baai. Ka diɛɛr ka col akëër ka tääu keek. Yen acol akëër aa yöök kööl paan acï bɛ thɔɔth baai acï rin ŋɔ̈ɔ̈k ku acï thɔɔth. Yen yïn acol akëër ba cɔɔl alɔ dhamandu. Wek kɔn ë cï pan ɛn miɔɔc. Rinkuɔn alɔ ke mär wek kɔn abɛ̈n raan cɔl Gäräŋ bä raan kueer wek gäär rin piny. Ku yen aa lɛc pan ɛn cï bɛ̈n, kɔn aa lɛc nɔŋ wec cak lec kɔn ë cï miɔɔc. Yen kë buk looi, kɔc wäär cɔl yom cɔl ca lëu rɔt yom ë köölë. Dɔm thok raan cɔl Madul Biaar ë gɔl en, ku raan cɔl Gäräŋ Gäi, kɔŋ ë Nyacäŋ naai. Deŋ Puka, wek kɔc ke wedhie wek wei yic, ŋïn we cak yiɛ̈n raan tök. Wa lɛɛc kɔɔrkë, wek gam. Yen can akɔ̈l ë cuɔl wak jäl dhuk nɔŋ kɔc Juba, bɛ̈ny Col Macar ëbɛ̈n, ku anɔŋ kɔc bï la nïïm Madina, ku piny anɔŋ, Kërtho Bɛ̈nydït. Wek diäär ka döl ke bɔ̈ Juba, jɔl a diäär ka döl tɔ̈ US. Ku diäär tɔ̈ Australia, ku diäär tɔ̈ Canada, ku diäär tɔ̈ Nairobi, ku diäär tɔ̈ Kampala, kek aa ke leec ku kek ke kööl, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Kë yï wɔ we leec, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ka luɔi ke ke ruɔ̈nkë. Kënë cï Thur Athiu lueel ë run wäär Aboor. Go diäär tɔ̈ Australia, go ke cin kut, ku yïn ke we diäär tɔ̈ Juba. Go ke cuk duut apiɛth, raan duŋ piɛth arëët. Cök lɔ ba ke ɣaac ë cuïn, ku ɣaac ë kakë ɣɔ̈k. Ku ka Junub acie bɛ duut ë duɔ̈r duɔ̈n wäär, we cie diäär ka döl ë de ye köc cï ja bɛ̈n en. Kënë acï wɔ piɔ̈ɔ̈th bï miɛt. Ku jal luɔk wek diäär, nɔŋ nyɔŋduɔ̈n thɔ̈ɔ̈r pan kɔ̈k Puka, bäk la cuɛt, guɔk lueel ë wɔ jäl, wɔ lɔ Juba mïth ka döŋ wei. Ai run wäär bɛ̈r ke lɔ bï wek lɔ käk gal bɛ bɛ̈i, kuɔk ke bɛ lɔ duut apiɛth waya. Kakë aya thiɛɛi nɔŋ ŋadï, nɔŋ week. Guɔ bɛ lɔ nyɔŋduɔ̈n ke lɔ na tɔ̈. Guɔ lueel wɔ bï jäl abɛ̈n pɛɛi tök. Yen ke bɛ̈n ë wuŋduɔ̈në. Guɔ jäl lɔ na ye bï dhuk Juba, ku ke nyɔŋ run Aboor ke lɔn, ku ka ben raan nyɔk, ku lek riɛl jur Juba, ku jɔ nyɔk bï nɔm. Acɔl ye ku thiëc ya de nyɔŋda kën jai yïn, ya de ke lueel adï. Guɔ jäl lɔ ya cɔl akër, jäl lɔ yen nyɔŋduɔ̈n ba jai yïn me. Acï ber bï ya nyɔk, man, lɔ juak ke röt ba ya thiɔ̈k. Ku laar ku jal cɔɔl röt thii, ke ca lueel wan ë diäär ke abï lɔ bɛ̈n. Go yï gɔŋ ë nya cie yï Gäräŋ Gäi lɔ yï cï be cath ëtök. Agut raan töŋ wɔ ye wɔ ŋuan ë yïn töŋ Bor aliu tënë. Nɔ̈k acie jɔt. Ë döŋ kën miɔɔt töŋ duɔ̈n. Aa, ca lɔ̈k ku ber Nhialic kɔ̈k lɔ̈k yuic cii, ka nɔŋ raan dɛ̈ bï kuath alɛ run. Miɔɔr töŋduɔ̈n ë döl, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Man we diäär ka döl, we cuk ke leec. Wɔ lec Nhialic ŋɔ̈ɔ̈r cïn we ŋɔ̈ɔ̈r cärë. Ee riääk ëmën, ee piath, ku ka nɔŋ ka riɛɛk keek. Bɛ̈n cï we bɛ̈n wäthëëi, cïn Nhialic we ŋɔ̈ɔ̈r, ku nïn cï we niin, we cï pääc we piɛl we dhiac kɔn, alec wɔŋ Nhialic rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen ë dak wɔ ye röthii ka döl. Adït arëët nɔŋ mamada, cɔl Aker Thiɔ̈ŋ. Dït arëët nɔŋ mamada cɔl Aker. Ku ka dït nɔŋ week, can diɛɛr ka cɔl Aker aya ke gam. Aye tiɛŋ jɔl, pundë yï naŋ memory ëmënë, ku yök ken, diɛɛr ka cɔl aliu pundë yic, ke we tom jatɔ. Ke we tom jatɔ, ku ka lueel yen akën baai gam apiɛth. Ku na ye diɛɛr ka cɔl Aker tääu, lueel baai ye dhil thöl nyin. Aka lueel ai, lueel ya kɔn ë tiɛŋ. Ka ye wɔ ke piɔ̈ɔ̈th miɛɛr ka, we diäär wën ka ye wɔ we loor, we cï mïth wään ë Juba mɛn. Ku röör kuɔn alec ke ya röör cï wɔ kuɔl, aba bɛ̈n en. Ŋɛk yen ka dïl alan de etök bɛ̈n akɔ̈u mɛn, wɔ lec, adöl tɔ Juba, ku cï ke diäär kuɔl, bï bɛ̈n en. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Yen alec, raan ë cɔl Aluɛɛl Aguek. Aluɛɛl lon wal. Këdɛn wënë, të wën cït Aluɛɛl thïn, en ke tën kak baai luɛɛl thïn. Na ye kɔc yɛn käŋ, ku ye naŋ nyande ja dök ë tik, Aluɛɛl wɛ̈t ke bɛ̈ɛ̈k këdiɛ̈, ku bɛ bï mar ëtën. Can kak baai ke bɛ̈ɛ̈r ë bëër wën, en athiɛɛi du kan. Yïn acol Aker paan Adöl aja cuɔl, yï wɔ wä röt dït kam aa ɣɔ̈k liu. Na lɔɔr yic ë muɔny Adöl ëmɛn, ke nyïïr aduɔ̈k bɛ̈n. A wɔ ka jɔr yɔ̈l. Yen aye lueel ye jël en paan ë Acol. Ka lueel nyïïr ke cuk apan cïn kuɛth. Man wɔ dhiɛc wɔ jör wä röt dït ke man wɔ lɔ jɔt ëmɛn. Ë ka në yen ka yï wɔ we bɛ leec ya, ku ka thiëc cït ka kuɔn ke buk ke bɛ̈i. Akuɔk nyïïn aŋadë ke yen jël en atɔ̈. Ku na cïn kë ku yen we, ka luɛl ke we diäär, ka ye tuur Acol tɔ̈ ye jël en wïc bï guɔ bï. Kërë rou, ee kïn ë cï thuc lueel, diäär, acuk ke tääc ëtëën. Cä wac këriëëc lueel ɛn, yen we diäär na bɛ wuŋ duɔ̈n dɛ yök, ke duɔ̈kï be cuëër abën ë luui. Yen wäär, wɔ lɔ ke thiëër diäk cuëër wun tök wɔ döl, ai run wɔ cuëër ɔ ke thiëër ŋuan. Ku wɔ ye röt thïn. Ku man aa ɣɔ̈k ke diäk ka cak ke cuëër ë run. Yen abɔ̈ kuɔn kɔ̈k run, ku ca döl thukul de looi, ke we cuɛt ka kuɔn. Ɛn ëtök ɛn de, pan kɔ̈k ajɔk cuëër ke diäk. Ajɔk cuëër ke diäk duël. Aman kënë luɛlë, ye röör ka cuat, ku diäär aa lueel. Aka kuɔn wäär ke duëër ka tɔ̈ wɔ ŋoot. Ke ka döŋ. Aman we diäär ŋadï daka, lɛi daka. Yïn acol Aker. Ku bï paan Adöl cuɔl yïn lɛi cïn ë lɛi. Adek acol lëu cuɔl Nhialic ka bei cuɔl yïn. Atɔ̈ Nhialic wɔ thok, ke yïn bï naŋ, ba lɔŋ thiin du miäk, bï looi Adöl ku yï luɔk ba lɔŋ acol Aker. Ana wɛ̈t piny. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ani cɔl Mabul Biaar. Ke luɛɛl ke wɛ̈t jɔ koor. Yen, wën nɔm kuɔn ë kɔ̈k. Jɔl a diäär nɔm kuɔn. Ku diäär kuɔn. Yen, ë cuk ke muɔ̈ɔ̈th. Wäthii, ɛn ë tɔ̈ wän week. Ku jɔ tɔ̈ ka kɔ̈u, ka tɔ̈. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wäthii, anɔŋ ka thii cï bï jäl a piɔ̈u ke cäk ënɔɔnë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen, ka cɔl jam ë. Anɔŋ cïn cöŋ tɔ̈ thïn ke yic. Kɔɔr bï ka wäär ke. Aye Nhialic adhil. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Atɔ̈ diäär kɔ̈k piny. Kë looi tënë, aye miɛt piɔ̈u. Acie kën cï baai kany thok. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Apuɔ̈u kɔc alë, ke yïn raan wɛ̈ɛ̈r koor la cuk tɔ̈, ku juëër abï yï riɛɛr, yïn bï lueel ye yïn, ku pïïr kɔc. Athiɛɛi Nhialic pïïr, acï bɛ̈ɛ̈i thok. Ku paandan, ala wäl wäl arëët. La wäl wäl arëët. Kɔc ka ka jam Germany, ku ka lëu ku thiëëc kɔc. Ke ka ye kɔc ke kɔ̈k baai ka cï lëu. Ye Nhialic pïïr. Ë kakë, ke ka jäl tɔ̈ kɔc pïïr. Ke yen akɔɔr acï kɔc abɛ̈n kɔc cï rɔt kuur. Ka lɛ̈k acï ka kan ë lɔ̈ŋ. Kë luɛl kë. Yen alë, bï jam jäl thök. Ke wek bï jäl lɔ̈ŋ. Wek ë lɔ̈ŋ anɔŋ ë pïïr keek. Kë thïn bï we lɔ̈ŋ ke, ka yen ke baai ke piath aɣɔn. Ɣɔ̈kkuɔ akë lɔ rou ke run, ɣɔn ke tɔ̈ ke ke thïn, kek aa thɔ̈n ke week. Ke wek ë lɔ̈ŋ alë wek diäär ke wek anɔŋ ë diäär ke bï ɣɔ̈k. Ku wunda ë lɔ rou tiɛɛk ke tueŋ ke bï. Ku tɔ̈ wunda thïn, ë rɔt acuɔɔŋ kɛm ka aŋadï yïn, ëman ë wɛ̈ɛ̈r atɔ̈ tɛ̈n kën week. Yen, ke wɛ̈ɛ̈rdiɛ̈ abï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, acïn ŋadï dït bä lueel. Yen Nhialic dït, ku daai miɛt piɔ̈u. Ee yen we diäär, an, piɔ̈u miɛt arëët. Kɛn piɔ̈u miɛt we diäär. Kɛn piɔ̈u miɛt ke. Wek aa mɛt kɔc ëköölë. We diäär wäär bɔ̈ Juba. Ëkööl wäär cïn we bɛ̈n, ku bɛ̈n ku cɔl ku week. Ku luel wɔ lɔ bɛ̈n. Bɛ̈n cïn we bɛ̈n, ka cïn kɔc mat ëköölë. Man we ca leec arëët. Kë bä lueel ke, wek röördït bɛ̈n Juba ya, wek cï piɛth looi, kë cïn we bɛ̈n. Cän baai acie baar, aye raan ë bɛ̈ny ë jäl thïn, ku ber bɛ̈ny dɛ̈ tuɔl, ku ber cieŋ. Aye raan ë bɛ̈ny ë jäl thïn, ku ber raan dɛ̈ ber bɛ bɛ̈n raan ber cieŋ. Wäär thɛɛr ë cieŋ ë Mabiöör wei, ku man thiɔ̈k, ku man thiɔ̈k anɔŋ kɔɔr ber ë cieŋ, cï man yï Col Macäär. Col Macäär man ë raan wek lɔ ke lɔ dhil bɛ̈ɛ̈r, ee kë piɛth ye looi. En ke cɔɔk wek, wek diäär ke bɔ̈ Juba. Kë ca looi ëköölë, akë rɔt kɔn bɛ looi ë ruöön ke töŋ bï jɔk në rɔ̈k. Bï diäär ka duöl bï mat cï man cï wek mat, akë rɔt kɔn bɛ looi. Kënë wek diäär maŋkë. Kë bä lueel ëkë, wek diäär, diäär ka kɔc määt. Wään muk ku cï kääk kenë yïn, ku cï tiŋdu cï lɔ thïn, ke tɔŋduɔ̈n athök, ye lɔ paan wään muk cï kääk kenë yïn. Ayuku kääk röt, ku yɛn thiɛi we cath, ë wɛ̈tdiɛ̈ kënë. Wɛ̈t bä lɛ̈k wek, wek bäny, ke ke bä acie mathawa. Wɔ nïm kur cï man cï wɔ nïm kur, ciɛɛŋ alupku ke lueel, bä wek ke nyiic. Mat ku baai, ku baai. Yen ke wɛ̈t luel ku wɛ̈t röt thii. Yen wek ca muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït lɔ jik. Aca thïn gɔl wɛ̈ɛ̈t. Wek amuɔɔth wek mïth. Salatin wek amuɔɔth rin ke Bɛ̈ny. Röthii wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Abuna yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wek gurun dun tɔ̈ ke yïn. Diäär ka Adöl nɔŋ ëmën, ku jɔl aa diäär ke wïc ka ke muɔ̈ɔ̈th. Ku ka piɛth ba wek cin dɔm cï wek röt Magɔ̈k aa, ku tök wek kɛ̈n ke thiin ku duaar. Nyïïr ake ciɛɛn kën ke thiaak, ku ka cï ke thiaak, cï bɛ̈n cï kër paanden, cï bɛ̈n en looi ade wek ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈ny. Wek nyïïr ka Adöl yï ke thiaak cï bɛ̈n ë kööl ë ku gak ë tɔ̈ nhiec ka we piɔ̈ɔ̈th kɔ̈th gak can ba mɛt thïn ya. But yen wek ca ke dhuɔl lɛc can ca bɛ̈n ca bï daai ca kɔ̈k kuɔn bï luɛɛl ɛn. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ba lueel ë thïn rat pïïr. Ku jɔl aa Bɛ̈ny Macar Aguak, anyin ë määr yï bɛ̈ny. Ɣɔc thɔn thii yï jɔ muɔ̈ɔ̈th. Bɛ̈ny Garaŋ Mapïïr yï jɔ muɔ̈ɔ̈th. Thɔn yï jɔ muɔ̈ɔ̈th. Ma Amerika yï jɔ muɔ̈ɔ̈th, ku yï muɔ̈ɔ̈th. Yïn bɛ̈nyda Kolnyaŋ yï jɔ muɔ̈ɔ̈th, de Pancol. Aɣɔc këriëëc, ayï ɣɔɔc bɛ lɔ cam adiäär, yïn bï dhiac bï thiaak ɣɔn. Kënë wek kɔc Nhialic, yɛn jam ëlä ke yïn ya bunë. Ya lueel ë cuɔl ë rɛɛc abï nyaai ëkööl abï dhiën jäl. Ee kë cï Nhialic, ee kë cï muk paannhial tït, ku acie wɔ ke ruk ke Nhialic. Ayï woi abï tiaam ë jɔŋ ë kɔ̈k rɔt looi. Kɔc cä rɔt bï aa ke gur cääric, kɔc cï matɔɔr ke nɔ̈k. Kɔc ma akun diɛc ke bei cä ŋut ke kun abï dhil pial rin ke Bɛ̈nydït. An ë kɔc minit cä juëc, yïn mama Acol, yïn cï baai jɔ laar bï kɔ̈k kuɛm abï ke de köölë. Ku bï ke de köölë. Ë köölë yïn ba cɔɔl ba bɛ̈ɛ̈i ba paandiɛ̈. Aye lueel Acol. Aye lueel Acol ë ba laar bï abuk miɔɔc, ɣɔ̈k abuk miɔɔc, ɣɔ̈k acï bɔ̈. Ëna cï ɣɔ̈k bɔ̈, ka cï wɔ liɛu aa lueel ŋɛk diëër ke wël ë thar ɣön, ɣön mat thok abä thar wɛl ɣön amat thok wä Adöl. Wɔ bï nɔŋ raan cɔl Ruben Nhial Aciëë. Atɔ̈ Khartoum. Na cï Nhialic na cï ŋɔ̈ɔ̈r. Acï bɛ̈n pial guɔ̈p. Ee yïn mama Acol Akïr yïn ba cɔl bɛ̈n paandiɛ̈. Ku cɔl Acol, atɔ̈ we thïn we ye diäär, ke paan Adöl ëbɛ̈n. Man kek aa wël cɔɔk. Kë bï rɔt looi ke we ye diäär dïït ë paan paandiɛ̈ nɔŋ Nyɔk Deŋ ku Ayɔr Nyiëëŋ. Ɣɛn kɔɔr raan tök ë kar bɛ̈n we yiic. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ë thaŋ de Yecu Kërtho ku daai ë piɛth. Kɔc kuɔt cä ke muɔ̈ɔ̈th. Acï piɔ̈u. Ka ke riääk wek raan ënɔɔnë man wek kɔc cä wël akuöc 30 cï bɛ̈n, bï Juba wën ku 30 kuɔn, ku kënë wɔ kën wek aa ke muɔ̈th rin ku wun wä ku jɔŋ dït acï. Wek nyïïr aa ke jiëëm ke Juba, ye diäär wɛ̈ɛ̈tcä, ku nyïïrcä, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, na thiɛɛi dït bï kan bɛ thök nɔm wek dhuööc cïn rin ku wun wä ku jɔŋ dït acï. Ke an ajɔl an ë cï thök an ajɔl. Wɔ wan Ayɔr Nyiëëŋ wɔ ke thiaak ke run tök. Ku acie run tök, ee kööl tök. Na ëmɛn ë wɔ ye tɔ̈ tök. Wäär ye kɔc bäny ë lueel baai, ku kɛ̈ɛ̈r baai, baai bï jäl piath. Ee thöŋ ku wɔ ye diäk ë tök, wan ë yen Ayɔr Nyiëëŋ ŋääŋ ku tɔ̈ acök. Wɔ ke tök ë lɔ̈ŋ ë kanitha tök, wɔ tɔ̈ piny tök yic, athiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ kïn kan naŋ cï wɔ pɔ̈k. Na ye man nu cï a cɔɔl, ku ayɔ tɔ̈ biuic, cï man cï wek piŋ wään ë nyanden ë kaai kë cï jäl. Yen ka ya jɔɔr ku thaŋ ka ye thök. Wek kɔc cï guiir en, ë mën ë kɔc riɔ̈ɔ̈k wek raan kɔc ënɔn ke mat rɛy. Ku adï raan nɔn wek ka tök, athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku man me cïn ë mat ka cïn ë piath. Ke bɛ̈n bï wɔ Bor ŋɛk ë nɔm guɔ̈p ke tök ruk, go ŋɛk nɔm tök ruk, yen ke ka ye yiic. Na ye kë raan ka jam luɛl, ku paan ayïn kuc, nyan ayïn kuc diaak ke mɛ̈ɛ̈r wɔ ka buk wɔ nyääc cuëër tök. Athiɛɛn Nhialic pïïr, go piath, go la paan yɔ̈ɔ̈m Anyaŋ, go piath. Yen ke käkë kënë. Mani raan kur ba ye riɔ̈ɔ̈k kë dhil ataataa, ba ye nɔm acie. Acie kë cï piɛth alim lim acie piŋ ku kuetic. Kë ba ya cï dhuk cïn ku man raan tëde tuɔɔm miɛt, kë tuɔɔm tëde lëk lëk acï thöl la tuɔɔm miɛt, ë cän ku mat. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ku në wak kën mat ë kën kɔ̈ɔ̈c. Yen ku tɔ̈ mɛtic. Akɔ̈l ye cuɔl acär dhaman diäär ku bɛ̈n ke ka kën ke bï ke bï bï le ë wan. Man wak ba jɔl bɛ̈n cïn kë yï ku lueel acie bɛ yak bï looi. Man wek cä ke muɔ̈ɔ̈th jäl ke Juba ba bɛ̈n ë kööl ba diäär ë ke ba göl ë ba ke ya jɔɔr kɔ̈k ë yen ku wun wä ku jɔŋ dït ajëk. Pät në wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Man cïn wɔ cuɔl, wɔ nɔŋ bäny alamat tɔ̈ man alamat ke rou. Alamat ka jäl nya kiir cï loor. Yen ke buk looi, yen bï raan bɛ̈n këdu yic, ku bï ku dhuɔ̈k ake cïn kë cï lueel, ke cï rɔt kɔ̈r ëtɛ̈n. Yen man thiɔ̈kë, yïn Macar Acuɛɛny ca yen 1 minute. Wek ya kueŋ muɔɔth rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. A raan jam tënë, ë raan cɔl Macar Acuɛɛny ë wën ë diäär. Aɣɛn wën ë diäär aye röör lueel kɔc ke cɔl, yen ŋɛ cɔl, yen ŋadï, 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 ka lueel kë ye ke ye wɛ̈t ke röör, ka cɔl wun ë diäär, amat, wek diäär an raan lɔŋduɔ̈n an jam kɛn ye raan lɔŋduɔ̈n an wënduɔ̈n. Rin ke Bɛ̈nydït. Aluɛɛl alë, an jam alë, aya lueel alë, an ke raan ye cɔl moc thany, ke ka rin cɛ. Thanydiɛ̈ kë na tän weyiic ëmanë, ke ya lueel an raan tɔ̈ de thukul. Acït man raan ye kɔc piɔ̈ɔ̈c ë thukul. Cï man ë ɣɛn ë kɛm kuɔn, ë kɛm cie, ë kɛm kuɔn, ke we mïth ake ciɛth. Ɣɛn tɔ̈ në we kɛm, ke we yak piɔ̈ɔ̈c ë gɛ̈ɛ̈r. Ka cï yiic ë ɣɛn ë piɔ̈ɔ̈c kɔc ë gɛ̈ɛ̈r, we ye gër. Rin ke Bɛ̈nydït. Wek ke cie gër, we mïth ake kɔɔr. Yen aye manë, ɣɛn ë cï duɔ̈ɔ̈r jam ayok yen anyɔ̈ɔ̈ŋ jam. Kɛn cï jɔ nyiɛɛn ɣɛn ke cï cɔɔl. Wɛ̈t ba jɔ tääu ke wɛ̈tdu yïn Adol, ë man cɔ yï rɔt leec yï tuk yïn. Ee ɣɛn ke piɔ̈u kan miɛt arëët, ë raan ye määmëduɔ̈n ɣɛn ke piɔ̈u miɛt akër. Kɛ̈k wɛ̈tdiɛ̈. Ɣɛn ke piɔ̈u miɛt akër kë cït kënë akën ka looi, acie looi, acïn raan ye looi. Ku yen kek cä looi cä tuɔ̈m nɔm ë yeköölë. Akï rɔt lëu bï raan bï kɔcken cɔɔl ë Juba, abï bɛ̈n baai, ku jɔlkï mat, abï jɔl mat ë dɔ̈ɔ̈r ë la Germany. Akï rɔt kan looi paan Kolnyaŋ rin ke Bɛ̈nydït. Abï tɔ̈ ya ku ba cuɔ̈m muk nɔm ë jiëk aye yiic. Abï tɔ̈ ya, abï nɔm muk apiɛth, cï man wël cä ke lɛ̈ɛ̈r röt. Wël cä ke lɛ̈ɛ̈r röt kï, anaŋ en wël ke cieŋ. Wël cä ke lɛ̈ɛ̈r röt kï, anaŋ en wël ke kööldä. Wël cä ke lɛ̈ɛ̈r röt kï, anaŋ en wël ke kɔc ke Juba, ku jɔl aa wël kuɔn wek kɔc baai. Piɛth ba jäl muk nɔm ku ba mat ëtök. An jam amɔ̈k nɔm, ë kë cä looi ë yeköölë. Mɔ̈k nɔm duɔ̈k la puɔl kɔ̈u. Adol yen ke ka piɛth gɔl. Yen ke ka piɛth gɔl acä dëër Mabiöör Ŋueny an kuc bäny kɔ̈kë. Abï a tääu cabia yic, aba luk ɣɔn Mabiöör Ŋueny. Ɣɛn Macäär. Wek ka ye baai kuum, adiɛɛr yak ë keer ka cïn raan we jɔ̈ɔ̈ny paan Kolnyaŋ. Acä gɔl cï man kë cä gɔl, wek ka kɔc aa jɔ̈ɔ̈ny. Wa Adol, të në kɔc röt wek aa kɔc aa jɔ̈ɔ̈ny, të në kɔc röt wek aa kɔc aa dɔm. Apiɛth, kë wäär, kë run wäär galkï, mɔ̈kë thïn wek aa ke jäny Nyaraai, wek aa ke jäny Korooi, kën Gualɛɛc. Mɔ̈kë thïn en ka cï wëdë, ë ka cïn wëdë bɛ gɔl, acan bï kɔc ke nïïm aa maar, kɔc tɔ̈ aciekic, ku kɔc tɔ̈ baai tënë, ba wek bï kɔc ke nïïm aa maar aca bɛ gɔl. Kɔc nya jam në nɔŋ yï Deŋ Manyaŋ yï Thuya Athiu, anɔŋ yï Mabiöör Ŋueny thadä. Man wek kɔc dhiɛl piny kum, duɔ̈k cieŋ rac. Cuɔu cieŋ rac wei yïn ye köölë. Aya lueel acie cuɔu roor tai tai ye köölë. Aye piɔ̈u guɔ miɛt. Mama, yïn ke yen dan ayɛn këriëëc. Yen ke wek ye kën piny ya tɔ̈ rït. Aluɛl ke yïn awɛɛr ke. Aluɛl, aluɛl, aluɛl. Aluɛl agup. Ke yïn dan anya. Ke dan diu. Dan go jala di. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen anɔŋ luöi thïn cïn thar ba gam. Këde wër acal kënë wä wäär ke wäthii. Yen, ake ya ŋak acï rïïu ke nyin piɛth ke cak ala thöök cï col yic piɛth en ram bɛ rin ke wun wä ku jɔŋ dït. Amen. Yen an kɔɔr abun paan diäär. Ka cïn kë, acï lë bï yaai, ka bun ke ŋuan, ake lɔ tɛ̈n luui paan diäär, rin ke wun wä ku jɔŋ dït. Amen. Jɔk. Abun, abun. Abun. Bäk dam nyuɔ̈th diɛ̈n da yïn de yï dam. Nyuɔ̈th diɛ̈n agam kanitha rin ke wun wä ku jɔŋ dït adït. Kë Nhialic kuny ɛn wär acie kë ban ë mär, ɛn ë cï mɛnh thiën anyiɛth thou, ee Nhialic ke jɔŋ dït adït. Rin ke wun wä ku jɔŋ dït. Akar bun ba ja ka, ja ke raan ba jɔ ja. Eye raan cɔl Nhialic nɔm bä. Nhialic bä bɛ̈n, wan ë ka jɔ lɔ bä nyic, ë nyin wut dïïr. Ë ka dïïr, na cuk kuɔɔr nhial, ë wɔ jɔ cïï piny. Ku bï puɔth ke nhial kën bɛ̈n bɛ̈n bäny bä. Ɛn ke jɔ Gäräŋ. Ɛn ke jɔ Gäräŋ Makër, ke ka rin cä. Raan ba gɔl leec, kɔc ba ke leec, aa diäär ke Adool. Ke en ku bɛ̈ny ke, ku kööl ëdë. Ke ca ke muɔ̈ɔ̈th ke diäär ke Adool, ku ca ke leec, në diäär ca looi, kën aca ke leec. Ka bɛ̈n jam thïn, ee ke jɔl mɛt. Cɔl mɛt ke ka bɛ̈n jam thïn, ku wek diäär ke Adool. Wën nhial du bɛ̈n, wek yɔ̈ɔ̈k ke ku wek cï wek yic keek. Kɔc ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n, ku kɔc ka rɛ̈ɛ̈r tɛ̈ɛ̈n. Ku kënë, acïn ya döŋ ku wek yen, adöŋ ku wek ë ya döŋ döŋ. Akɔɔr bä rɔt bï wek aa ku wek ya döŋ döŋ. Wek diäär ke Adool. Acïn cam, ka cïn anyaŋ. Wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r ka bä lɛ̈k week ëköölë, tënë ŋa nyaŋ tɔ̈, nɛŋ cam tɔ̈, kënë ya woi, kën adama de kën. Kan bï yök pälkë, ku man bï wek paan, man cï wun thɛɛr, wɛ̈ɛ̈r ka bä lɛ̈k week. Në raan nɔŋ kë cï maan, në kë cï lueel, ku raan lueel wël ye lueel, acï bäny acï lueel ka buk thöl. Aya lueel yen kënë. Ku ye diäär ke Adool, ku ye Adool, man ke bä ya paan tök, ciɛɛŋ ke tök, aguɔkï dhöl luɔikë, aguɔkï ya lëu. Kënë ke ka bä lɛ̈k week, bä nhiaar, lëu wɔ bɛ̈n nhiaar köölë, ku wɔ bɛ̈n ku nyuc ku tök, ku yökku week ku we cïŋ tök, ku luɔikë tök. Kënë ka bä lɛ̈k week, kë rou, le kë diäk, ë raan cɔk Kon Ater Nyɔk. Yen ke mafrud bï ya guest of honor. But aye lueel yen, päl kɛn awänydiɛ̈. Anɔŋ röt dït ca dam piny bä kapë, ye lueel päl kɛn. Ku ye lueel week, ku ye Adool atɔ̈ piɔ̈ɔ̈th week tɛ̈n, ku kaar tɔŋ week. Ë lɔ piɔ̈n duön, yen ke ya woi. So ye lueel yen, we Adool wec, we Adool wec ke piŋ wäär, ku we cïn akëër, cïn akëm tɔ̈ baai. Akëm thiin tɔ̈ wäär, ë kë jɔt, këde la tɔ̈ tɛ̈n, ku këde la kuec. Aye lueel week, ku we Adool, röt run bï gɔl, aba gɔl cök jënë ke dhïc, mi ai ke dhïc, aye luɔi de gaam bɛ̈n ke run bɛ̈n ke gɔl. Ë wɛ̈t de kënë. Akëmduön aya wei, aluui wɔ thïn, ku wɛ̈t aa cï thɔn kuɔth. Ë cï thɔn ë cï bɛ wën wei ku wei bäny ke baai, ku wäär cï wei cak gɔl wala kɛn gɔl. Yen ka cä piŋ cï tim ku bï thiëc acï wei yök wei kɔc Juba. Ku thɔn kuɔl ë mi ya yiëë wënë. Kënë ya jënë ke dhïc. Ku wɔ tiŋ acï la looi, assessment acï la looi. Kë cuk la yök gɔl, ke kë cï bɛ lueel ke 13. Ë cïn wɔ cï la yök dhïc yök, ku wɔ cï döŋ bɛ lueel ke 12, ku ka tɔ̈ ënɔ. Kënë aya lueel week, ku ya döör. Yen ë cï cuɔp yɛn nu la yen, yen panan jam yen la ku na jɔl a wën dɛn ku looi. Ku bï jam yen de. Ku yïn panan cï yïn ya nyɔm. But aya lueel lai ku kɔn baai ni mɛn ku këdu. Yen ke jam yen bɛ̈i ke wok ku yen ke yen. Këdu ke nu ke gɔl. Cï yïn man. Amädu, wek alöm man tɔŋ yen. Go kënë ka bä lueel, go kɔc ke cï miööc, aya lueel maktab diɛ̈, adhie ke lääu, ku kaar, ë cï cɔl atueŋ adöm. Kënë ka jam ɛn wek diäär, ku wek röör, aya lueel wala yen ënɛŋ ë röt pïïrde. Kë miɔɔr ye yen en, can ago wɔ kën ago looi, can pïïr, ku kɔc bï dɔn, yen ka dït, dan bï yen atök, bï yen nïïm. Ana wɛ̈t cï ɣɛn lueel, wɛ̈t cï Deŋ Riääk, cï lueel riääk. Aye lueel security, pïïrduön ku wek kɔc, welcome Sultan. Aye lueel security. Security, or dït jël baai, aye lueel jël dït baanduön. Baai nyïïn dït yen, can baai ariëëc, ku ma riëëc kɔc. Aye lueel tiɛɛt ke nyïïn, ba ya cath röŋduön kɔ̈u. Kënë aye lueel luɔi ke wɛ̈ɛ̈r ya. Ku ye röör, ku ye röör dïïr, ku yak röt thii. Can mony de cie, cïn thiaan ke cïn raan thii, cïn nyïïn ke raan mony thii. So ya lueel ku cath wadhie, ku buk röt tiit, agut ëmën ben security ben yïk baai tënë, paan ë Junub. Wek ku ya döŋ wec akë leec, bï piɛth rɔt looi ëköölë. Ku aŋääth ye döör miäk, ke ka cie kën buk bɛ̈n looi, ku buk looi miäk ke bɛ̈n buk looi ka buk yök thok, kënë ke ya lɛ̈k week. Ku wek ku ya döör, Lakë tueŋ, can akɔl ë cɔl kɔc bï a lɔ ke pei, kɔc ëbɛ̈n akën. Raan ba cɔɔl, ë bɛ̈ny col Macär ɣɔn ëbɛ̈n, ku bï wɛ̈t awut guur. So, wut Adol, ku jɔl a kamaan tɔ̈ kedhie, ɣɔn thiɔ̈k kënë kek, ku ya wut Gɔl, wut Gɔl a, ku jɔl a Koro, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th ë rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel ëkë, aköldä ye cuɔl, ku na cä akɔ̈l cuɔl, ba ye nɔŋ kɔc mac. Ku wɔ kɔc kamaan, anɔŋ kɔc ke mac ba, kɔc ke yök ke, kɔc ke ka nɔŋ nɔm lääu. Bï wɔ le cieŋ cieŋ ke baai. Ŋɔ̈ŋ Deŋ thii, yen ya thii ye baai yen, tɔ̈ ka liu. Yen ya kuma baai yen, këde Ŋɔ̈ŋ Bär. Ŋɔ̈ŋ Bär, yen, wek kën baai lɛ̈k ke kɔc ke muɔ̈th, wek ke muɔ̈th ku thiac bï ke thiac. Thiac Nhialic piny, wek ya muɔ̈th rin bï ya yiɛth. Yen, jël ë ŋa mïth, ka Adöny. Pan cï röt kuur pan Adöny de ɣɔn. Wek ya muɔ̈th rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Të tɔ̈ wɔ thïn wɔ ke piɔ̈ɔ̈th. Ku kaman ku cä gɔ̈ɔ̈r yïn cï ka kun ke, ka kun man ka cï ke cuööc. Na ye raan kɔɔr bä duööc ciëën, ke la bɛ̈n ë miäk tïŋ. Ku jël wɔ cɔɔl, ku bɛ̈n kɔc ke ciëën, ye ŋa ke man ɣɛɛc ke jiɛɛm? Ku le kën acä wööc aman wek akë luɔl lɛ̈k, wek ca leec kɔ̈u cï kɔ̈k, wek ca leec wek cï kɔc gɔ̈ɔ̈r, ku wɔ ke ciëën, acï ke lueel. Akë luɛl ke, we baai, yen baai atɔ̈ tëde. Man yen ë ca lueel Adöl acï ciek, nɔŋ kɔ̈k kɔ̈k ke lek abë të pei. Ke ca Adöl tɔ̈ ënë, ke ka ka ke yic. Wërken bɔ̈ nɔm, aya Adöl thɛɛr. Ye kënë ye lɛ̈k wek ka, ë ke nyuɔ̈th ke dïït nɔm kɔc. Ka cïn cï ba cïï rɔt ciek. Ë ke ye nyuɔ̈th ke cï, ku ca ye pɛ̈n. Ka cïn këduön cïn, Nuɛɛr wec cɔu wek, ë cïn ka ye piɔ̈ɔ̈th riɔ̈ɔ̈c, yen ŋa tök lɔ kaam. Yen ke tɔ̈ wepiɔ̈ɔ̈th. Yen ë kënë acɔl wek kuc ë paan ë cɔl Adöl. Duɔ̈ɔ̈c ciɛɛŋ tëde, rin wun wäär ku jɔŋdït ajëk. Wɔ lɛ̈k cï thɛl kɔn lueel. Jɔŋdït ajëk. Ee yen wek cak bɛ muɔ̈th wedhie, yïn paan Adöl, ku raan töŋ paan Bor cï bɛ̈n ke bï daai, ë gɔ̈k gɔ̈k Adöl, wek ca muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Ee yen we lec ke we diäär cï bɛ̈n ë Juba, ku jɔl aa diäär Bor Madiŋ, diäär ke baai tëde. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. Ee kë thiek ke cï kë ca looi. Ku abï kɔc kɔ̈k abï ke wel. Abï kɔc wel, acan wek thok ke paan Adöl, raan bɛ̈n Madiŋ, ku raan bɔ̈ Juba, ku raan tɔ̈ baai tënë, wek cï mat ku wek diäär. Rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. Na nɛŋ raan cie piŋ, nɛŋ ee raan naŋ tëde ye tɔ̈ thïn, ye rem moc, ka ye tïŋ naŋ tëde ye tɔ̈ thïn, ë ke daai, ee kööl ë nɔn ade, kë ke cɔl mat, ee ke piɛth arëët. Man ë wek cak ke leec rin ke Bɛ̈nydït. Ye yen ya, yïn agut thɔn yïn col. Kɔc abï röt aa thɔn. Acïn të de ye käŋ bɛ̈n thïn. Kë yï cïn nyuöth ë bäny, acïn bɛ̈ny riɛɛr piny, riɛɛr ë rɔt gɔl tëde akuma. Riɛɛr akuma tueŋ tï, yen ke ya riɛɛr baai. Ku acïn paan bï riɛɛr piny, ka akuma ke riɛɛr tueŋ. Man an, jam alë, wɔ ka ke wɔ rɛɛr. Ku wɔ na cɔl na ke lueel ŋɛk kënë ŋɛk ka thök ku mɛ̈lku. Aya lueel awëu wɔ mïth ka Adöl tɔ̈ Juba. Yakë mat, yakë bɛ mat. Aya ŋïn wek, wek cie mat, kë cï wek mat, yen ka cie baai bï mat, rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajëk. Ku yak lueel abäny akuc ba cieŋ, yak lueel buk ya cieŋ wut ke we cie mat, man ee piɔ̈ndiɛ̈ wën yïn ku jɔl a ca bä muk, rin ke Bɛ̈nydït. Acan ka röt lɛ̈k kën, kënë ee lɛ̈k yïn aya. Kë ye kï lueel, ye lueel ba lɛ̈k week. Pïïr ë bɛ̈n apiɛth, ee lueel, week, kë bï yen acït kë bä bï lɛ̈k week. Ee cäär, yen ke bä bï nyuöth, la na de kë cäär ë ye lueel, yak ke lueth acï bï bɛ̈n ënɔŋ wuɔɔk. Yen ka yan bɛ̈n, kë wäär yak lueel, ake lueth, aya jäl lueel man aye lueth ka ye yiic. Aya lueel ake bɛ̈n ë we bä nïïm, ku aba dhiac kë jar, agut en bä laar Khartoum, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Alueel ka bä jɔt ë ya Madiŋ, aba laar bï Bor, agut en bï lɔ bɛ̈n, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aye lueel ë wei jam ku luɛl ka bɛ̈ny acie niin ë Madiŋ. An bï niin ë Madiŋ de, ba kë ba jäl looi, ba jäl looi. Ku kë ba jäl looi wek, ba jäl looi wek. Aman alueel ɛn niin Madiŋ nïn kedia. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aman ee yen, na nɛn, abun ë tɔ̈ cï kɔc lɔ̈ŋ, ke ka lueel a Nhialic. Ee kööl cï wɔ nïn kuur ɣɔn ë diäär kuɔ, abën Nhialic cɔɔl apiɛth. Bï Nhialic aa jäl kën kɔ̈k Juba bï ya la mat, cï man bï wɔ mat rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wek diäär ciɛk tɔ̈, masulia de Juba, we nyiɛɛi ke ka tëtëc. Na de ke wek unity duɔ̈n, atɔ̈ cï man de. Unity aye nyuɔɔth ala thiäŋkë, acuk cä ke wɔ röör. Ee jäl ë Kolnyaŋ, ee jäl ë gak, lɔ Kolnyaŋ, ke ala thök, ku munasaba Kolnyaŋ ke looi aye tök. Në tɔŋ wook, anɔŋ alɛɛc tɔŋ week, ëna de ke week, wek nɔŋ unity. Yen kënë, yen muɔ̈k ë tueŋ. Na lɔ bɛ̈n man cɔl röt buk la bɛ̈n paan ye cɔl Adol, ku luɔi ë tei. Ku na ye raan ye yɔ̈ɔ̈t ë lon raan yic cï ke luɔi aye liääp. Akɔɔr ba wenhïïm, ɛn ënë go daai dɛn, na jɔt cöör Mayɔm rɔt, ee raan kɔ̈k aa nyääŋ, diäär kɔ̈k aa nyääŋ aa jɔt rɔt, ku tɛ̈ɛ̈u we diɛɛrken, ee muk nɔ̈ɔ̈r. Ee muk nɔ̈ɔ̈r. Acie yic, ee gabaliya, wën ka ya tök thok bɛ̈i, kënë akɔɔr ba tääu ke kuɔn yiic. Kënë ee kuan daai dɛ kɛn kën piŋ. Kë kaar ba lueel ëkë, nhiɛɛr në tɔŋ paan ë cɔl Madina, ee kɔc mat cï kɔc ë tek yiic, ee kɔc mat cï bï ya raan tök. Alë ba lueel alë, man ë ŋuɛ̈ny ke kënë. Yen ke pananin ke we kun nhïïm ënë tïŋ Makol Col. Ca ŋeenu, acol ke, man ë ŋuɛ̈ny, ë tïŋ Makol Col. Yen ke pananin ke munasaba dït yen ke cie ca lëu rɔt. Na bɛ̈n bɛ̈n yär guut go. Yär guut go. Yär guut go. Yen ke tïŋ muk diäär ka dul. Bɛ Juba, ë paan kɔn wei col. Yen ke unity. Na bɛ̈n la bɛ̈n, ke man ŋuɛ̈ny, ayan guur bɛ̈ny. Yen ke bɛ̈ny acuk tabu mahakama yic wäär. Mahakama na kunöm. Në të ye cɔɔl Kolnyaŋ. Ëmënë, alë ba lueel, yïn man ë cɔl, yïn cï nyin yär guur, aca peec, acie nyin duk kënë, ca tɔ kɔ̈u ku cɔɔc ya tɔ thok. Ke ke luɔi rɔt ya. Ku yen ke cɔl kënë, na tɔ kënë mac thok, ke ke kɔɔr bï baai la tueŋ, ke ke kɔɔrku. Ke cɔl akunöm, ke ke kɔɔrku. Bï kɔc nɔŋ unity. Na la bɛ̈n ka ke baai, alueel den, pukan nɛ. Alueel na bï yen bï kɔn kanitha cï yï në yɔl thar, në yï caak, wɔ yï caak. Ee yï pacök. Wɔ lëu buk kanitha, lëu buk yï akber kanitha. Wɔ yen yï yen kanitha tïŋ. Go bɛ̈ny, yen ye bɛ̈ny de Nyicak, Gäräŋ Athiäk, go lueel bäk dhïndiɛ, bï ku leer, kɔc ɣɔ̈k keek ku lɔc wo, nɔ̈ɔ̈k thïn ë nyande. Kënë wo bäny, ë ka cie kanitha go kɔc dalkë, kanitha bï looi ma tök. Ku bä ke kanitha cï ku tök mo piny, mɛ̈ɛ̈rkë ma tök. Pan akïm, kuɔt këdäŋ acä piŋ në kë nɔŋ raan cï miɛt de yööth, ku raan cï jëde ke yök ke dhïc, aka pan akïm. Alɔ ma tök. Baai, akɔɔr ku buk looi, ee wïc këda. Ku Madina, ee lɔ ke bɔ̈ kë wäär ke rɔt bï lueel Madina aleer baai bï cï cäär tëëk arï cäär dhɔlɔth. Ka ye ke bɛ̈ɛ̈i Juba cï kɔ̈u baai nuaar acï ke ka ke wuɔ̈t nuaar. Baai, ee kë ye cɔl piööc, ee ke kɔc la tueŋ. Ee raan ke jam ëlë, ee muɔny Pathuyith ke jam, ë luɔi na yök kuɔny Manyaŋ ke lɔ kɔc, ke cï lɔ tën ke cï ŋiɛ̈n liic. Ë luɔi ke cï ŋiɛ̈n liic pɛlë. Ka yen ë kɔc cuk yïn. Ënë ke cï ŋel yïn, ka yï ku na jël lɔ̈ɔ̈r dun ka jël ŋel yïn këdan. Ee ɣɔn bɔ̈ ë thukul akɔ̈l ajat. Adu, ke ke yen ŋel yï. Ka piɛth aca ke lueel na dï yom ë yom piɛth arït dɔŋ we, yom cie we bɛ̈n, ku bä thöl kɔc ë köölë, raan yom duɔ̈n abï ya tök. Wek, we ca ke leec rin, ku wun ku wa ku jɔŋ dït ajëk. Ku ban ke cök guur thïn. Man col, ku jël a we diäär wedhie, këriëëc wën alɔ ke mɛ̈r, wɔ diɛɛr në madhika. Ku cuk thɛm ë wäär Juba na raan diɛɛr ka döl abï ke juiir. Ëman ke ka bï dïc ke gërëm akïr ke ka nɔŋ athii ke në ye wek ke diɛɛr. Ku jɔl lueel akun nɔm dït abï loor ku bï diɛɛr ka döl bï ke juiir. Ëmën ë mabruk, ɣɔn cï wɔ bï lɔ luɔi lɔ tueŋ ɛn ka nɔŋ thii diɛɛr kɔc lɔ nyɔŋ nyɔŋ. Këdiɛ̈, ka ca da mär, ku na cï wɔ määr, ke nɔŋ diɛɛr ke rɔt, diɛɛr ke diäär, diɛɛr kuɔt ke wɔ ye diäär. Akɔɔr bï ke cɔk piny. Piɛl diäär tɔ̈ ke cï piɛl diäär athiɛɛn, piɛl diäär ka ye baai kuaar ade. Piɛl ni ca lat, ke lat ade, ye cam diäär. Kuaar ade, piɛl ye luɔk cä lec abɔ̈ piu looi, piɛl diäär ne nyan ne moc, piɛl ni woi ku ni nyan Juba. Ku Juba juëc ayo dït ë thiëk ë. Ë thiëk ë. Ka ë diäär kën, akɔɔr bï ke cɔk piny. Akɔɔr bï ke cɔk piny, ke diɛɛr ke cɔk, ke diɛɛr ke diɛɛr ke thou. Lir acuk mɔ̈ɔ̈r ë raan mɔc cam ku la ma luaŋde. Lir amɔ̈ɔ̈r ë raan mɔc cam ku la ma luaŋde. Ɔ cam ɔ ka luɛl ama. Adɔ̈k ë jɛn ya. Ɔ ka luɛl ama. Ë diɛɛr kë. Ë diɛɛr kë. Abä miɔɔr abä bɛ̈i. Ë diɛɛr kë abä miɔɔr abä bɛ̈i. Yïn raan ke gur, adï bloon arabä kɔɔr ben ke gur. Ɛn adï tök, rin ke wun ku wa ku jɔŋ rin ajël. Am biäk de kanitha, yen aye kɔc kerou. Ee council de kanitha Kuɔl Yar ku tɔ̈ ka bï we bï muɔ̈ɔ̈th. Na cï jam Kuɔl Yar, cïn we bï muɔ̈ɔ̈th ku cï jam. Ala microphone gam alë, ɛn de bɛ jam. We kɔc bɛ̈n Juba wedhie, jɔl a kɔc bɛ̈n Madiŋ, kɔc bɛ̈n pan diäär, we ja muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wa ku jɔŋ dït ajël. Ku we ye diäär we kɔc Juba, akɔl ë cuɔl. Ënë ca naŋ ka juëc luɛɛl ke wan week, lakin la miäkdu, akɔɔr bï luui la tëtök ënë, na cï lɔ̈ŋ dac thök, ka naŋ amär wan week. Tamkë në piɔ̈n Nhialic, bär yɔu kënë, ee kë thɔn wël kënë. Ëya, ruɔi kɔ̈k baai, wël cuk alueel akɔɔr buk ke muk. Yen raan ë, aye luel raan ë mɛ̈ɛ̈r wei, ku raan ë wɔɔk wɛ̈r, wël la kɔ̈k ye ke wɔɔk, ayï kɔc ke rook, cak guɔ yök man ë we diäär nhiac bɛ̈n Juba, acak guɔ yök thok man ë baai tënë, yen ke wɔɔk kë nhiac duɔ̈n bɛ̈n ënɔŋ week. So kë ba looi, akɔɔr bï kɔc röt la tiit wël ke lueel. Ayuku lueel wɔ nhiaar panda, na lɔ ku lɔ mɛi thok, ku luel akë piɛth abï looi ënë, ë ka lɔ ku riääk kuic, wɔ ke kɔc leec röt ënë we nïïm, kënë acï piɛth. Na yak ye lueel, ku luɛl ke kërac aake nyaai, cï man ŋɛ, cï gɔŋ ya cie lueel, aɣɔk col acï ke nɔ̈k, ku ka ke kënë ke juëër ke bï ke nɔ̈k ke col, na ye këde la bɛ̈i, na ye këde la bɛ̈i, ku ka cï lueel wën, ee kë ba thɔn week. Yen kë ye cɔl tiɛɛl, ku anyaak, aye röt dhuɔ̈k kɔc. Ku na ye ke cï liu, ke Nhialic abɔ̈, ku na ye ke tɔ̈, ke ka riääk kɔc aye juëc. Kënë them ku buk nyaai, yen ka bï wɔ lääu. Alë ba lɛ̈k week, can anï bï bɛ jam alë. Wai dɔl ë kajuëc, ka luelku nhiaar ku panda, yen ŋa kë caŋ ŋën ëdï, ë baai paan nhiaar ku wai caŋ ŋën. Na cu ye looi bï diëk, ke ka kuaa bï diëk adhia, thiɛɛi Nhialic pïïr, yen ka jam ɛn thïn, cie kën paan diëkda. Cï wɔ Nhialicda looi bï diëk, ke ka kuaa bï diëk. Na jɔu ka kuɔ looi, ku kën ku looi, ka jal kuc bï ŋö yende, ku ɛn cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Wɔ diäär cï bɛ̈n ka kɔc bï muɔ̈ɔ̈th. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th ya ku nɔm ke lueel bän rin ke wun ku wa ku jɔŋ rin ajö. Këde röl, ee lɛi, yen ka duöör week, wek kɔc cï wek kuc nïïm ëtënë, wek aa kɔc ke nhiaar diäär, ku jɔl aa wek diäär aya, wek kɔc cï wek cɔɔl, buk bï rɔm në ke yöŋkë. Ku kë bä la thïn ë ëmënë, ee kë cï gɔ̈ɔ̈r në Baibol. Kë buk ba bï yic, ee puk de Paulo në tï, wek, Pilipi, Pilipi chapter 1, go 10 në cök 5. Kë jiɛɛm en Paul acï jam ëlä. Alueel an, ee piɔ̈u ayï, në kë ye ween, në kë ye ween mat, në athiɛɛi de wun cɔt. Ee Paul kë cï wɔ thɔ̈n ë kënë. Acï wɔ thɔ̈n, alueel ye piɔ̈u ayï, në kë ye wɔ mat, ke man cï wɔ mat ë kënë. Ee mat yen ka lëu week. Ku yen ka lueel Nhialic, yen ka lueel wɔɔk, wɔɔk kɔc cï guöör kënë. Bɛ̈n tɔ̈ ku cï këde rëër, ku nɔn kɔc ke Nhialic, ku bï nɔn kɔc cï Nhialic ke cɔɔl. Nhialic, ë kɔɔr Nhialic cï nɔn wɔɔk, ee ke cɔl mɛt. Cän kanitha ë tɔ̈ në Pilipi, ee kanitha ye mat. Kën aye Kërtho, ke kɔɔr Nhialic cï nɔn wɔɔk, ee mat. Yen ka ye Paulo, yen ka yen piɔ̈u ayï, ë nɔn kɔc ke Pilipi. Ku yen ka ye Nhialic, yen ka yen piɔ̈u ayï tënɔŋ wɔɔk, wɔɔk kɔc ke paan Pandiäär, ku wɔɔk kɔc ke paan Adöm. Akɔɔr buk le cɔl mɛt, ku na cie wɔ jam tïŋ, yen ka le Baibul, yen ka le wɔɔk. Yen ke cɔl de ya, dït ë David, 133 acï wɔ yɔ̈ɔ̈k ëlä. Aluel yen ŋɔ̈ŋde, piathde, ku miɛtde, ku yen mɛɛt, cöŋ de mac. Aluel ŋɔ̈ŋde piathde, ku jɔl aa miɛtde, ku yen mɛɛt, ku ye ke cöŋ de mac. Kë ye cɔl mac, ee kë cie këc arëët. Ku kë ye cɔl mac, yen ke run ke Nhialic, yen ke ke nyuɔɔth. So kë buk mat yïn wɔ kɔc cï guiir tënë, bɛ̈n ku kë ye cɔl mac. Buk ë nɔm raan, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n ë rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Wɔ bï man ë lɔ̈ŋ, thiɛɛi Nhialic pïïr. Wɔ bï man ë lɔ̈ŋ lɛ̈ŋku. Nhialic pïïr aya lɛɛc yen ka dhuk yïn wun ë Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Në kë cïn wɔ duëër ye kööl piɛth ë Bɛ̈nydït pïïr. Bï wɔ mat pïïr ke wɔ ye paan Adöm Nhialic. Yïn nhial mɛt yen ke pïïr cï wun Yecu Kërtho. Bï juöör de piny nɔm ëbɛ̈n ke bï maan ë rinke, ku bï maan ë riɛmde. Yïn Nhialic, yen wɔ la piɔ̈ɔ̈th yïn Bɛ̈nydïïtda, të bɛ̈n cï wɔ tɔ̈ tënë, ka cï ke lueel ke thiäŋ, ku ya mïth akëckuɔ, man ke yïn tɔ̈ ke ken, ku jɔl aa mïth akëckuɔ ku ye ke mɛ̈thkuɔ, man cï wɔ cɔɔl yïn Nhialic, ke wɔ ye paan Adöm ëbɛ̈n, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, bï wɔ nyuc ë kueer tënë, ku bï wɔ ke bï pïïr Nhialic, ë kënë ye nyuɔɔth, ke cïn ë nhiɛɛr, të ye kɔc rɔm në wël, ka të ye kɔc rɔm në pïïr bï ke deer, Nhialic ba thiɛɛi, cɔl manda tënë yïn Bɛ̈nydït, cɔl ë ya thiɛɛi, Bɛ̈nydït ë kääc ke piɔ̈u, tënɔŋ wɔɔk, ke wɔ ye paan Adöm, ke ye kɔcku në yïn ë ye köölë, yen wɔ la yïn Nhialic, ba jɔŋ de mɛt, ba tääu në piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic, kë ye rɛɛc kɔɔr, ee buk piɔ̈ɔ̈th Nhialic, ku cïn kë piɛth yen ku looi, ago mïthkuɔ goku yök nyan ë kööl ciëën. Yen yïn cuk leec Nhialicda, yïn cuk leec Bɛ̈nydït de paan nhial ku piny, në mɛn cïn wɔ määr, cïn aruk ku cïn ke ŋɔ̈ɔ̈r piny de Juba, ku ŋäär kɔc ke piny de Majiŋ, ku bɛ̈ny ke tëde Nhialicda thiɛɛi, agut buk mat tëde paan Pandiäär, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, yen ë lɛi, yen ka duŋku yïn Nhialicda, ku wɔ thɔ̈n ë mïth cïn Nhialic, ba thɛɛr de tueer në wɔ nïïm, yïn ka dhial ke yïn guiir ee kë cït kënë, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, buk bɛ mat nhial Nhialic, ku buk nuɔɔm de riɛnku, buk tääu tueŋ cï man yen adït luɔɔk tëde yïn Nhialic, aka ye wɔ ke paanda taar, Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, në yic ciɛɛŋ de paanda, Bɛ̈nydït de nuɔɔm, yen yïn cuk leec në ye manë, wɔ bɛ röt kan ë yï cin, në puɔ̈u yï wɔ puɔ̈u Bɛ̈nydït, wɔ ŋäär në ɣän kuɔn ke bï wɔ ke tïŋ ŋäär piɔ̈nku në ye manë, ke wɔ cï piɛŋ ŋäär thiɛɛi bï nhial, ku wɔ la yïn Bɛ̈nydït kɔc piɔ̈u, ba jal ke yïn wɔ kueny, ku lɔ wɔ geu, agut tääu bï wɔ bɛ bɛ̈ɛ̈i në mɛ̈t në kööl ciëën, ku yïn buk ya leec, Kërtho Bɛ̈nydïtda. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wär raan ëbɛ̈n ë nyuc aya, ku raan ë puɔth, ku bï we run në nyïn de Nhialic yic, ku në nhiëër yic, ku në nyïn de Wën ë Yecu Kërtho, ku nhiëër de ya, ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik, aluɛɛl ëbɛ̈n wël, ku ka luɛɛl cï ëbɛ̈n wël në luɔɔr. Amen. Thank you.